Baguhinduremu omuze kuremesa enkiiko z'abanyabutegyeki na munonga abakuba nibareebwa ngu tibakuhagira nrm. So discussion yaitu n'ekutamburira aha kwebuuza enkiiko z'abanyabutegyeki okwemurika hati gubaire omuziro nigwikirizibwa bwa bamwe ahandi nikihakanisibwa so niho turaabe nitwihirira ekiganiro kyaitu. Omwabazyo ogu nari ekiro eki nyine omwami Turinawe John, Turinawe John ogu nahagira gye nrm taine buremeezi bwona. Takatiire entsibo omu kugihagira. Nyine omukuru Paul Katwire, ogwo takugihagira kwonka, kureka nagitebeekanisiza. N'omuhandiiki w'orukiiko orukuru rwa NRM ahabw'orurembo rwa Mbarara. Nyine omukuru Elias Muhimbise, nawe NRM ngu we neemukorera, nacencura enshonga z'eby'obutegyeki, nakomooka Burahya, Burahya County. Kabarole district omu bukama bwa Tooro. John abantu beitu obahe endamutsyo. Mwebare munonga Boaz kandi nogaruka kutweta hanu munywani wangye Paul Katwire Secretary General kandi team MK. Niwe oine ebihama bya movement omu town omu. Noma hariho Alice Arasa obu bamwibaho fayiro za FDC. Eh? Zikaibwa baahi? Nibo bonka aba FDC baine we na Elias. So so pole ka mpamye ngu warokinga enju yaawe. Yangye biri safe. Okay. Na Elias guest obuyaija mbaretere endamutsyo kuruga Busongora, Kasese specifically. Kwonka kandi enjura egwire nituba nitugyenda sometimes kwonka enjura egwire yagira ebintu bingi ebyasiisa owaitu oku Bundibugyo, Ntoroko of course nebicweka ebindi omuri Kigezi hanu obwine oruguudo rwa Kabale, Katuna and so many other places Mbarara hanu hariho ebicweka ebimwe ebyabaire bitwairwe as we speak now omu tawuni munu tiharimu maizi. Ahabw'okuba aha plant ya National Water and Sewerage Corporation ekaba submerged so nikimanyisa ngu calls z'okurinda obuhangwa tushemereire kuzitamu ekitiinisa kandi tuka makinga sure ngu water catchment areas zaaba protected. Thank you. Mutuhuririze. Omwami Pole ku naijuka Alice Arasa bakumwihaho files naijuka Ssemwogerere akagira ekitabo kye ekya Black Book ngu akaba nahandiikamu enshobi za movement zoona kyona ekyabura nakyo ori gye? No, of course ndi gye munonga tinyine enshonga yoona. Ka ntware omugisha nyakiire my colleagues abu nyine omu studio eshaaha egi, munywani wangye John Turinawe owa Museveni nenkora ye. Kandi nomanya ogu ni prince owaawe naruga omu family y'abagabe ba kandi nyakire na munywani wangye amaziina amaziina gangye nk'oku babagamba nibanyeta erya Karamuzi n'erya tata orikunzaara kandi hariho munonga hariho actually blessed I still have my two parents my father and my, and, my mother and nk'oku wakigamba ndi omuhagizi wa NRM kandi ndi omuhandiiki wa ekibuga ekyaitu ekya Mbarara I think n'endiijo then ekindi ningira rated this is a sign of MK movement and of course yeah niyo MK movement nayo nyine omukono gw'amaani because I'm in charge of the region as vice chairperson wa Western bwa MK movement yes. Webale munonga Paul yakiineho abazaire bombiri mbwenu hati tinkimushaba nti omu buhangwa bwa ba Paul takahikire kugaba ente. Nga ningigaba ente ezindi nyine ezangye eki nyowe nkiri omu bya tata nyine ebyangye. Omwami Elias nakwakira. Nka buriijo Elias Muhimbise ndi kada wa NRM kandi Mwete graduate wa Nali entry 2017 2018 Kyankwanzi. Kyankwanzi eyaitu ei tutahamu. Mbabashomesa ki abikumuguzayo? Pan Africanism. Okukunda. Okukunda ensi yaawe. And short ones. N'okukunda gavumenti yaawe. Kumugarukayo mukita omu ngwara nari nibikoma aha gate? Man of action. Kandi etiijeyo yero aha mpaara n'omutima biitu. Okay. Boaz nashemererwa when I'm in Mbarara I'm always home. Kashobora St Paul's Ruharo High School. Kandi abantu ba Buharwe nimbakunda. Tawuni ya Mbarara tihaine ahu ntakumanya. Kuruga aha okaza Masha, okaza Rukuba, okaza okaza Buharwe, okaza omu Kyanjere, okaza Rutsinga n'ahandi. Kandi ninduga omu disiturikiti ya Kabale omu gomborora erikukirayo oburungi. Itwe twine enyanja ashatu n'ibiri. Kandi enyanja emwe eri omu sente z'emitwaro ebiri obwo ezindi ziba ziri omu sente nooti Uganda shillings nooti emitwaro ebiri enyanja erimu nibagyeta Ndare Lake kandi twine na n'eby'obuhinga bingi turi haihi na Kibale National Park. Ndi omushaija omushomesa kandi ndi business man. Ndi omufumbo. Mukyara wangye ari aha TV, Charlotte Tushabe na n'abaana bangye na na n'omukaikuru wangye. Nimanya ngu abantu b'omuri Mbarara abu naashomire nabo abantu ba Babuharwe, family ya Karusigarira, family ya Sodi na n'abandi Mukama nabakunda. Nomwe omukazi yaaba naakureeba aha TV, Namanya ngu akagwa kyoma. Okakyererwamu kakye aheeru, naagira ati puroguramu ka naaraba agisiibura iwe nookora ki? Ni nka iwe orikuba ori aha rediyo. Waaruga omu muzindaaro bati, barinde edakiika itaano kuba waatandika. John, so minisita Engora turuge omu maisho, officially gavumenti neegamba ki? Ekibaireho niki omu dakiika nk'emwe? Webale muno. Tragic, tragic incident eyabaireho kiro kya kabiri, second, second May, kikaba kiri ekikorwa kibi. Kwiha gavumenti egyo egi omu butegyeki, ekikorwa nk'ekyo nikisobola kuba kitakwijukwa kurungi kuba kyarabaireho. Ekya bodyguard kwita principal. Kwita mukama we. Kwita mukama we. Omu mahanga agandi nibibayo kandi nibibayo muno. Omu Sudan, South Sudan, Congo na especially agandi mahanga. Pakistan. Yes, nibibayo bingi muno kwonka hanu habwa discipline na professionalism ya UPDF ekikorwa nka kinu kibe kitakabaireho. I think going forward guard battalion ekubeesingwa Bombo ahabwakwiha ba guards bokuprotectinga VIPs. Na VVIP Police Unit niziteekwa kucondooza muno aha bantu abu barya kuha ba VIPs because statement ya Afande Deo Akiiki Kano, Deputy Spokesperson, ebaire ehikire kwonka oku bagizire ngu this soldier abaire ari aha course ya Senior NCO, Non Commissioned Officer, aha Jinja kandi naagira ngu is one of the most disciplined. Of course nka unit, nka I mean nka department nka UPDF nka institution kikaba nikigigumira kurugayo ekagira ngu omusirikare ogu bakaba nibamumanyaho indiscipline ahabw'okuba the moment you say that the next question would then be Why would habwaki you wamuhaire minister? Because tosobola kugira ngu omuntu oyajoiningire UPDF 2007 16 years down the road he's still a private kandi okagaruka okagira ngu is disciplined. Ekyo na ekyo na number one. Number two, Di- o- a, a decade in the army More than a okiri decade. okiri private okiri private same rank. kandi ogiire na Somalia. Ogiire Somalia, That, ogiire that buri view hamwe. of duty ei tukora Yes. nk'ey'amaani. So it can't be then ngu you are ngu oine discipline. Number two, Ku bakuba bakushutamiire. Amakuru Ebikorwa bya Mama, wait a unfairness. moment. Amakuru nigoreka ngu haine abandi ababaire Mike Mukula, Captain Mike Mukula, Vice Chairman wa NRM habwa Eastern, akaija yagamba publicly agira ati owangye akamara ameezi ana namubinga. Ati yandema. Ati yandema ahabw'okuba nkaba mazire kurora emicwe eye eyetari proper, conduct etari ya buri kiro. So hati already that one alone was a spark ey'okworeka ngu omuntu onu Akari indiscipline. akari indiscipline. So issue yokugira ngu ngu akaba nabanza sente mara ngu akaba aine omuntu sente institution erikugaba sente Noha arikureberera abasirikare aba guards noha arikubashashura? Guards. N'ou barikuba nibakuuma nari ni department oba police nari amahe ahu barugire? Omusirikare yaaba ari owa gavumenti ari police because prisons tekwikirizibwa kugadinga VIPs unless yaaba nakorera omu prisons. So police eine department ya VIP protection na UPDF eine institutions ibiri. Institution number one ezikugadinga abakama actually ishatu number one is SFC omuntu ogu yaaba nakora nka omu office of the president nari ebindi. Number two ni guard battalion eri Bombo. Number three ni joint anti terrorism if someone thinks that they have terrorist threats nashaba abasirikare ba joint anti terrorism. Now emisaara yaabo neruga omu ministry zaabo, reero ministry, ministry of defence, ministry of internal affairs. What they are entitled to ni in case Eky'omutaano, yes eky'omutaano, okwongyerera aha mushaara. Eh, kwongyera aha mushaara. Ku babaruga aho bakagya aha duty eyeri facilitated outside the residence of the minister and, and the office Aha muntu obu bakuba nibakuha. natunga per diem. Per diem ya minister eroho kandi eri known. Mbwenu Eh, per diem omu- per diem ye niyo n'emitwaro niyo musanvu. allowance Allowance ye emitwaro 70,000. per day. Per day kandi egyo niyo ekuba neketaringa okurya kwe, okubyama kwe na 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 out out So of pocket. tibakamara ab'enyima? Kandi esente ezo no no nibazita aha akawunti ye naziclaiminga n'okuziclaiminga Okay. but that is when you are on mukama waawe kuba ari aba ari aha duty eyeri paid because mukama waawe nabaasa kwija aha duty outside the jurisdiction nari outside office kwonka etari paid nibaasa kumweta nari yari omu constituency tihaine aramusasura Pole. So ningira ngu basically of course ogwo omwana abaire naruga Kabarole omu town council ya Kiijura it was a very bad thing kwonka discipline nenfwaho yabasirikare nayo neija kumataringa oihireho the late Okay. abantu barekye kumukozesa kubi yesterday mbe ndi omu bugyenyi somewhere Speed niwe abaire ari MC yaagira ati nitusaba abaserukare inywena abari okwo ati mugyende murye ati kandi murye n'ogwakabiri ati babehe n'amate munywe. Kwonka eki information nyowe ei nyetungiire and from ground eh, Machodwogo abaire nakunda abaserukare be muno ahabw'okuba on top of the salary abaire nabaha emitwaro 30 buri muserukare. So in really no care na rukundo y'abaserukare anagiire. Kwonka obe nabakunda atyo still bayimugura chai n'ebyokurya kuruga omu katoni nyira just across the road. Kandi kurya niwe arabashakira obwo arakuha sente okazita omu byawe. Niinyenda kubuuza nk'omuntu arikuruga omu rubanda nkakuriraho Kabale mbwenu n'omuntu yaaba naaruga omu kyaro munonga wagira ngu naaruga omu rubanda kambuuze nk'ow'omu rubanda minisita kandi ari omusirikare kanu Kuba nakumwa abasirikare batano. Besigye kanu kanu katiine omusirikare akumukuuma, Mugisha Muntu ka general katiine omusirikare akumukuuma. Abakuumi abo boona nabaki? What explains that? Ekyo kya byona niinyushuka kanu Besigye bakamweza abakuumi yaabanga ngu takubenda. Okay. Na Mugisha Muntu nabwo nikwo kyabaire. Okay. Because noomanya abaingi hati nka Mugisha Muntu being in opposition and Kiiza Besigye, Namanya ngu once baheza abaisirikare ba gavumenti nibaza kubabega so tibakabaasa kubaikiriza ngu babakuume. And I think minisita okumuha abakuumi bataano, akaba noreeba ba ministers aba baine ebizibu bingi. Eky'okubanza obwire obwingi life yaabo neeba etari nungi. Nibabaasa kushanga minisita ngu bamwitira nk'aha mwanya nari bamutera nk'amasasi, eihanga niribaasa kushwara. And I think it is really nikirungi kugira ngu minisita bamuhe obukuumi bamukuume nk'omuntu wa buriijo. Ahabw'okuba hariho n'abantu abatari ba ministers abaine abakuumi. Abarikuruga aha bakaza omu poriisi bakabashashura, bakashashura poriisi bakabaheereza abakuumi. Kwonka minisita yaaba ari minisita wa gavumenti really I think Bashemereire kumukuuma kugira ngu life ye obundi batakamwita nk'ebyokumanya mbwenu ebirikubaho ba ministers abo. I think the government ehikire kubaha abakuumi and n'amaka gaabo n'abaana baabo babakuume because n'abakozi ba gavumenti kandi ministers. So tokanga Ahabw'okuba rindi- nikibaasa kuba eky'okushwara waashanga minisita baagira ekyambuho ataine mukuumi. Still the government neija kuba answer ngu ahabw'enki imwe mutamuhaire abakuumi. Ijo kare nka esente yabaire ow'ekitiinisa Katumba ku bamuteire kandi akaine abakuumi bamuteera. Na n'abandi okareeba munywani wangye Abiriga eki bamukozire oku bamuteire buri. Kugira ngu at least akaine abakuumi obundi akabaasa kurwana nabo. Ekyo wakireeba? So really ningira ngu minisita aze kuha abakuumi really kihikire. Reka babakuume because n'abakozi ba gavumenti eyaitu. Okay. Tukwatemu kakye tugaruke twakire n'omugyenyi ondiijo tubone kwakira Omwami Erias. Nitugaruka. Sky TV, eiraka ry'abantu. Ibanda University. Academic Registrar, Ibanda University nayeta abeegi hamwe naimwe mwena abarikwenda kwongyera aha bishaanizo by'obwegyese ngu obwahati initeki y'okwezi okwakataano hamwe n'ey'okwamunaana babeetegurire ahabw'omwaka gw'eby'enshoma 2023, 2024. Ibanda University eyahiireyo kukugura abeegi aha rurengo rwa Postgraduate Programs nka Masters of Public Administration, Masters in Education Planning and Administration, Masters of Public Administration and Management, Masters in Education Leadership and Management, Postgraduate Diploma in Education, Postgraduate Diploma in Public Administration and Management, Postgraduate Diploma in Business Administration, Postgraduate Diploma in Education Leadership and Management hamwe n'agandi mashomo nyamwingi omu Undergraduate Programs nk'omu Faculty of Business and Management Studies, Faculty of Applied Sciences, Faculty of Education, Faculty of Humanities and Social Sciences hamwe na Short Courses nyamwingi. Tunga application form kuruga aha kibanja kyabo ekya internet www.ibandauniversity.ac.ug ninga gamba na Ibanda University ahari 0 7 7 4 0 1 0 4 3 na 0 7 5 6 6 4 4 4 9 4 na 0 7 0 4 3 0 6 7 1 0. Ibanda University, hard work for excellence. Tureebire enshonga za rukundo aha rubaju rw'omwami n'omukyara, boyfriend na girlfriend nari shi abantu baingi abari okwe habairemu obutaikirizana haabamu n'obutabanguko omu maka. Tureebire ngu ebi nibireetwamu obuteesigana, okushanga otaine buvunaanizibwa aha mukundwa waawe, too much expectations kandi na lack of respect for your partner. Ebi byona bishangye aha Sky Television omu puroguraamu nyamurungi eya Love Drive eraabe eriho buri Rwakana na Sande shaaha ina n'ekicweka mpaka shaaha itaano n'ekicweka ez'omu kiro. Twakuba nitukutsyaho amabaruha g'abantu harimu enshonga zitari zimwe na zimwe, tukutsyeho n'obuhabuzi kuruga abantu abari okwe. Naanye omuheereza waawe Olivia Kamusiime. Tushangye aha Makarista Road haihi na Kabaterine Primary School nari shi aha social media platforms zoona Sky TV UG Official. Sky TV eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV eiraka ry'abantu nitwenda kutangirira kuruga omu kahumuro kagufu ako nitugumizamu na puroguramu yaitu y'eishengyero nanye Boaz wa Mongolia kandi puroguramu egi eri n'aha Radio 5 99 katonyeza omushanju farmer kuruga Rushera omu tawuni Nyabushozi Kiruhura omu studios nyine omwami Turinawe John nyine omwami Paul Katwire nyine omwami Muhimbisa Elias twayegaitwaho omwami ari naitwe Anselm Ndikora Ogu nahagira ekigombe ekya FDC. Anselm akyererwamu abantu ab'enda musyo tubone kwakiira Elias. Webare munonga omutebeekanisa omwami Boazi, webare n'okututransfominga nokira kugira ngu Ruhanga n'ow'amaani kandi indeed n'ow'amaani. Ninza kuhika ninshaba okusaasirwa ahabw'okukyerererwa omurundi gw'okubanza. Kwonka naanye tiinye, enyima ebintu bikaba biri gye orikuvugira edakiika ana na itaano, hati naashanga noovugira eshaaha emwe n'ekicweka. Kwonka mbwenu Ruhanga nyine n'ow'amaani ahabw'okugira ngu naabaasa kuhika aha. Amaziina nari niitwe Anselm Ndikora. Ruhanga ampaire omugisha yaanyongyeraho erya Saarongo, hati ndi Saarongo kumara weeks, nahitsya weeks ibiri ndi Saarongo. So nindiga Ibanda, abakuumanya gye nkaanyesimbire aha bwa meeya bwa Ibanda Municipality. Kandi omurundi gw'okubanza nkarangirira naagira nti, Ebizibu ebiriyo nibindeeta ahu biriba bitakatereriire, ninza kuguma ningaruka. Nambwenu nk'oku bitakateriire, na n'enkumi ibiri abiri na mukaaga bandinde ndi omu muhanda. Haza omwami Boazi na bataahi baitu aba, mbainiire endamutsyo nungi munonga kuruga omu kibiina kya FDC. Reka tugaaniire. Ariko hati kyo nikyemerwa. Ekibiina kya FDC kiine party president. Twine na chairman bamweta Basobirwa, party president ni Honourable Patrick Amuriat, secretary general Nathan Nandala Mafabi, so kiine abeebembezi. So Besigye we nakora nkoha? Besigye nakora nka mukuru w'abagurusi ba Rukungiri, chairman wa elders ahabwa Rukungiri. Kandi ofiisi ya Katonga eya Besigye nayo nekora ki? Nomanya Besigye akaba ari omuntu figure eyabaire eyebembeire abantu baingi. erikubooreka omuhanda ogu twakubaasa kuhindura gavumenti. So aine abantu baingi abarikubaasa kwenda kumwebuuzaho batakumushanga muka. Obundi omuka house girl ariyo naareeta emere iwe noija kumwebuuzaho. So nk'omuntu mukuru, nk'omuntu w'amaani omu ihanga akateekaho ofiisi kugira ngu ahabw'obwengye bwe abakuba nibenda kumwebuuzaho bagire ahu baamushanga. Niyo Katonga Road. Kandi noreeba history ya house girl nayo teri nungi omu circles ezimwe. John wijuka? Elias, twaba nitugamba aha minisita Engora owaitsirwe omukozi. Omukozi sabiiti owabona n'owaanyu. Areebekire naaruga omu ka bataine sente bari kubi munonga. Maybe we don't know how these guards live. Gavumenti eta programmes z'okwiha abantu omu bworo but hariho n'abakozi baayo abari perennially poor. Hati Boaz, Shashana omu 21st century ahu turikumanya ngu universities nyingi na ba researchers baingi bashohoize ebipapura aha public relations, labour relations, oihireho haine itwe nk'abategyeki we don't adapt to the new phenomenon ya tukaguma na human resource management kwonka twayebwa labour relations. Enkoragana y'omukozi n'orikumukozesa. Ebitukora omu social media because nitugamba aha bintu ebitukora omu social media eby'emishahara eby'emishahara ahakuba waaza kucoondoza nooza kushanga hariho ebindi kwonka nyowe nintambura n'abantu bana omu motoka nyine doctor wangye nintambura nawe omu motoka nyine ba bodyguards ninga boona abantu ba kanyama bangye babiri na n'omuntu orikumanaginga finance zangye. Kwonka buri Ba muntu aine bodyguard shi orundi abaki? N'otindiki? Because no, hati itwe, itwe of course government ekatwima ba bodyguard nka ba, ba investors. Me am a local investor. I run a business of about 4 billion. Hati buri muntu omu motoka yangye aine ebi arikwenda. I have time nkusitama nabo, iwe shi abaana nibegyera hi? Iwe shi omukyara arahi? Hariho eizooba omukozi ya- yanchallenginga akagira ati itwe katukubuuze omukyara arahi? So hati Obumwe sometimes itwe nka nka bakuru bakama nze nigamba abatsigazi aha radio Fort Portal nagira nti noshanga omuntu narinda eka y'omuntu omuntu ari Buraaya eka ye erimu nka nka 1 billion namuha emitwaro munana iwe ori America good enough I lived in Boston ori omu Boston ninga for example ori nka Harvard ninga MIT ori omu streets aho notambura masaha you don't understand ngu omuntu ori owaitu Kasenda ari aha nju yawe nagirinda ninga nawe nomuha emitwaro munana. Abaana baingi abakozi baine ebizibu. One time nkashanga omukozi wangye naarira. An old man agira ati ati omu- ati- ati nsha- ati- ati ati omutsigazi omwe anjumire aha simu ngu nikyo orikukora omushara gutarikumara. So ideally personally ninshasha na family ya Angola, nshasha na gavumenti yaitu ya NRM, ninshasha na ba veterans. My great grandfather, my grandfather akarwana World War II, my uncles bakarwana NRA war. Nanye ndi omurwani wa nrm. Now, in a, in a, omu situation y'okushanga omukozi naita mukama we, nikimanyisa ngu hati naitwe ntakakyari ekyo noijuka obu barasha Katumba, ba MP baingi bakashaba bodyguards na ba kansala babagomborora bamwe bashaba ngu itwe nitwenda ba bodyguards. You understand? Now in this case hati now We kansala now hati kansala bodyguard nanda kumukozesa ati batambure hamwe babigyere bakuratane bagire bati Now, hati in this case buri buri kuba arashaka General Katumba Wamala with due respect hati bagira ngu nitwe nitwenda ba bodyguard. In this case hati ba bodyguard batakwita bakama babo hati now we are happy ngu nituza hati esente obundi zikakyenderezo hati abasibe ba ba bodyguard but ideally nitushwazana kandi nitushashana kureba ngu omutsigazi narasha mukama we. Kare. With underlying conditions. Nomanya nka itwe abantu, of course omuntu yafiire, nikyo president waitu yagize ngu kuri nogira tumukwasire, tukabanza twamubuuza, unfortunately ayeitsire. Kandi oitsire taziikwa. Anselm, washanga minisita aine abaserukare bataano bakumukuuma, nakibuurize pore, Besigye ni kano wa NRA taine muserukare weena akumukuuma. General Muntu taine muserukare akumukuuma ni general. Threats ezirikuba nizifesinga engora zitakufesinga Besigye. Oragiire omu karuru akatunga oburuuru kaba namba ya kabiri. Threats ezo niziba ziri real nari niziba ziri imagined? Webare ekibuuzo ekyo. Security eri omu miringo mingi. Kwonka security erikukirayo iwe nk'omuntu niiwe orikugyeheereza. Security teri ei ndikuheereza ahabw'okugira ngu nkukuumire. Kwonka iwe nkaiwe, enyetwaza yaawe, na n'abantu abu otwire nabo, n'abantu abu orikukora nabo, n'abantu abu orikurabamu oba ni ha muhanda, oba ni mu hoteeri, mbwenu omu myanya ei turikubuganganiramu, buri muntu weena ou waahikaho niwe arikukuuma securite yaawe. Haza oku orikwetwaza aha muntu ou orikutuura nawe nainga ou waarabaho, nikyo kirikukureetera securite yaawe yaaba seefu nainga waaba insecure. So oba ni house girl, waaba noomutwariza kubi, Ari orikukuheereza emere kyanguhire okukuheereza obutwa. Yaaba ari bodyguard, waaba noomutwariza kubi kyanguhire okukwita. Nari kukureebeza. Ninga kukureebeza. Ahabw'okuba niho ahatariho akakwate akari aho akari ahagati yaiwe nawe. So nyowe ninteekateeka ngu ekireeteire minisita ogu ebizibu n'okubura kucreatingaho bond ahagati ye na n'omukuumi we. So Besigye we na survivinga ata ataine bakuumi? Noomanya nk'eki naaba ninkugambira, Besigye ogu nyowe kuza kumwetegyereza gye, 2001 ndikutandika kwetegyereza ngu buri kintu kyona eki aragambire n'ekirikukwata aha muntu wa buriijo, kutandikira aha mushoro, kuza aha mihanda mibi, kuza aha mbeera mbi y'amarwariro n'ebindi n'ebindi. Buri muntu weena arikureeba Besigye naamureeba nk'arikwereeba. Iwe ruga aha muntu arikwemerera aho aine buri kimwe omu nsi ahakuba Besigye aine sente tikugira ngu n'omworo. Nyowe ndagiireyo owe. Kwonka waareeba omuntu oine sente arikutuura life ei akwenda, aine sente ezi akwenda, aine amamotoka agu akwenda, kwonka arikufa aha muntu wa buriijo, ogwo omuntu naaba ari ow'omutaano. So security niyo oku orikwetwariza na bataahi baawe. Paul niinyenda kutandika naiwe. So IGP bamwetsire aze omu maisho g'akakiiko ka Uganda Human Rights Commission. Yes. Ashoboorora ahabw'enki enkiiko ez'abantu abamwe nizibaho ezindi zitakubaho. Eky'okureeberaho eki bahaire n'ekya Gen Muhoozi Kainerugaba and explanation ehairwe pooriisi ngu Muhoozi naaba ahandiikiire pooriisi. Yes. Ebaruha ezo muziine mukatuheerezaho kopi? Ah, Ngu mwamumanyise pooriisi aha nkiiko zaanyu? Yebare munonga. Naasande mwine orundi orukiiko. Yebare munonga omwami Boazi. Nangwa orukiiko rwa Sande oru ti rwa Gen Gen ahakuba tarurimu. Okay. Orukiiko rwa Sande, you know, nkaba nakugambira MK movement, we have what we call MK units. Oh. Harimu amataagi mbwenu. Amataagi nk'ana. Harimu team chairman, erikwemera ow'ekitiinisa Michael Toyota Niwagira, harimu eya MK Army, erikukurirwa ow'ekitiinisa Michael Mawanda hamwe na Balaam Barugahara Ateenyi, harimu na Avengers ya Ambassador Katungi, na, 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 na RG ey'ow'ekitiinisa Nzeire. So omukoro gwa Sande okwija kuba guri aha n'ogwa team chairman naija kuba na launching structures ze Okay. team chairman. But of course twena turi bakweta ngu ni under MK movement. Itwe tikubaasa kukora omukoro gwona. Actually nigwakuba guri omukoro gwa Sande. Nigwakuba bakaza omu office ya DPC na RPC Mbarara here. Bahandiikire. N'obu yaakuza omu ofiisi ya DISO, n'obu yaakuza omu ofiisi ya RDC, boona baine bahandiikirwe nibamanya kuza kugyenda omu maisho. We can't have a meeting, we can't have any function eya MK yoona ei turikuza kukora pooriisi etagishabire rusa. Kandi pooriisi ku erikutwangira, nitureera. For example, ahu naabaire ninza kugira omukoro Mbarara aha, it was a tournament, nabahandiikira bagira ngu aa Bakwangira bagya maybe plan another day. Ninye nakora like after months because police taranyikiriza has to be. But many these people opposition ekizibu kyabo most especially nka banywani bangye ba ba FDC ba Arsenal bakurugamu they have what we call defiance. Most of the times they are defying orders za police. Obujeemu. Bajeema benda kukora mbwenu benda kukozesa amaani. Hati weena omanya sometimes accountability zaaba nibaziheereza baija kubateera tear gas. Baija kubateera tear gas, pooriisi yaaheza kurwana nabo, hati bo nibo baaheza kubagira bata? Mbwenu nikwo bakukora, nikwo bakworeka. You know these people they get sometimes they get funders from outside. So baaba nibenda kukora accountability ngu bari on ground they are working, nibakuba nibenda ekyo. Kwonka niinyenda kugambira gavumenti, waaba ogihandiikiire gye. Oshabire orusa bakakwikiriza they can't tamper with any activity as far as political. So nikireetwa ki imwe mukushaba kutaho enkiiko zanyu za MK Pooriisi buri kanya neeshanga mwahikiiriza byona etaatunga ground y'okuzeemereza kandi obu obu erikuzeemereza we never get to know. For example, nkaitwe we are not spreading harmful, harmful propaganda aha gavumenti. Timukuhabisa abantu. Tikuhabisa abantu. Ekyo nooha kukipima? We, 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 of course, itwe kandi kandi mbwenu kandi mbwenu nibireeba. Kandi tuba turi aha aha za TV kandi kandi tuba turi hamwe n'abantu nibabireeba. For example, nk'obu twayetwara Kapchorwa, tukazayo tukatandika kubyara emiti y'okubyara emiti Kapchorwa. Kapchorwa you know is a hilly area, it is a mountainous area nogimanya eine obubungobungo. So tukatwara environment hamwe n'okujaguza n'abaana baitu. Nomanya Kapchorwa abaana baitu abataaha nibatunga medals, these medals, international medals abaingi nibaruga Kapchorwa. Twazayo kubakwatira aha mizaano, obu twari turi Kabale turi celebratinga oku-openinga border, you know. Obu twabire turi turi Kasambya, General yaaba ari Kasambya, akaba na na abaana bakabatendeka babashomesa babashomesa patriotism n'ebindi. Kubashoza no kubakomishoninga. Ejo obu twabire turi Ntebe, tukaba turi omu burungi bwansi nabwo turi aha environment na health hygiene kugira ngu abantu bataija kwitwa endwara. Tukaba turi tukaba turi Ntebe, you get my point Mwami Boaz? So kandi so banywani bangye aba opposition ekizibu eki baine nangwa nkabaire nimpabura munywani wangye Anselm eki murakore please munywane gavumenti kandi munywane police. Nohurira ota kugira ngu MK okwatsire na seeki ye akagitwarira President Museveni aka CC. Eh, si- nituza kukiganiraho later on. Yes. Ah, kushanga ngu twahika n'aha level egyo. Yes. Kwonka ekitongore kya gavumenti ekya Human Rights Commission Yes. kiine okukwatwaho ngu ebintu byanyu nimubikora arbitrarily. Tim- Timukukuratira biragiro. How do you feel kugira ngu n'ekitongore nikyekyengyera? Ah, ekito- eh, ah, you know, no- no- sometimes abantu b'ebitongore aba nibaba nibakweta ngu ni biased information. Baba bataine ekihikire. Yes, bari biased. Ahakuba itwe for us, no actually when we get time I will come. No nimbaasa kutugira n'ebara ya kapchorwa ngikureetere n'eya Entebbe ngikureetere zoona nyowe nziine. I have the copies. Because nimba twine social media. Si copies nati barikuza tuzikore kesha Nari mwenda ku backdating ebari. No, we cannot backdate the letters. We have the twine ebara ezihandikire kandi ziri omu mateeka. So iwe nohurira ota buri kanya aba opposition bambaza kutaho orukiiko rwabo ngu turikuza turikuza kumuramara mugire ngu mwine amaani. Mbwenu kankubuuze. Nimwenda kusinga Ehururu ya gavumenti omu Uganda yoona hati omu Uganda yoona turiyo nitweshongora na PDM. Twenda ngu abanya Uganda boona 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 baijure PDM. Egi niyo project ya gavumenti. Nobu orikuza omu manifesto yaitu haine erimu erimu PDM. But these people hati baaba platform bahabisa abantu ngu PDM teine mugasho. Bagijumirira. So what what hati noona gavumenti ekore eta really? Egi ni project ya gavumenti, gavumenti egireeta egiteiremu esente. Hati abantu ba opposition baza kutwara false propaganda. Obuga eki beeta obugabe nikimanyisa ngu gavumenti eine yancweremu eki ndaagambe n'eki ntaragambe. Kankugambire, gavumenti ya Uganda. Because FDC tegazire ngu ngu wakira sente za parish model ozoosya. Aa kworeka manye ngu parish model esente ezi tizikuza kuyamba abantu bagire enshonga ezi baaha. Why do you think ngu tizikuza kuyamba abantu kandi gavumenti ekakora research yareeba ngu esente niziza kuyamba abantu. Because nomanya sometimes abantu ba opposition nibaba nibenda gavumenti ngu efailinge. Bo gavumenti yafailinga bo nibo babateera akadigi nibo baba basooma. Paul yatuheereza enshonga ahabw'enki enkiiko zanyu obundi zitakurabamu. Timukuhandiikira pooriisi omu bwire, kwerikubagira ngu mutegyerezeho hati tukahamya ebyokwerinda byanyu, mugyemaho muza kutaho enkiiko kifuba. Mbwenu pooriisi neyo tihaine eki erikukora ebataahamu. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Hati, eki ekintu ky'okuhandiikira pooriisi kyo kyonka kiine oku kyayizire, kiine n'enshonga ahabwaki kyayizire. Reero omwami ku atwire yaagiraho emyaka yaakura, nikimanyisa gavumenti ekaija naagireeba. Nangwa n'ez'enyima naabaasa kuba yaazireebireho okukira itwe abandi abari aha. Gavumenti ku yaizire, buri kimwe kyatandika ahabw'okugira ngu embeera ekaba eri mbi ey'obwire obwa Obote wa kabiri, obwire obwa ba Amin. So gavumenti ekaija erikugyezaho kwiha abantu omu mbeera mbi. Emyaka ku yaatandikire neehika omuri za 1996, abantu baatandika kureeba loopholes omu gavumenti egyo, gavumenti ya Movement. Kuza kuhika omu 2000, abantu baatandika kugihakanisa, ba Dokita Besigye, ba Mugisha Muntu, ba Eriya Kategaya, ba ogu owaabaire ari omu East African Community, ba Manyamushega n'abandi n'abandi. So ku twahikire omu bwire bwa 2004, 2005, Purezidenti yaagira ati, Aba abarikutukoresa kubi n'okututeganisa, reka tubeiheho. Ku yaaherize kubeihaho, abantu b'obwongo baagyenda, ba Besigye baagyenda, Ab'obwongo? Ii, ba Hasigara Mugisha baki? Muntu n'abandi n'abandi. Buri Nawe muntu wenka yaagira ansire ngu buri muntu aine obwongo. Ekindikumanyisa Obwawe bubaasa kutakora nk'obwangye, kwonka buri muntu aine obwongo. We wenyini mukama waabo akabateeramu tooki yaagira ati omuri aba boona tihaine aine vision y'okutwara eihanga nkahi? Omu maisho. Nooreeba nawe n'omuntu yaija naakora. Hati obwire ku bugumire nibutambura na pressure erikuguma nemountinga yaareeba ebintu tiyaakibaasa kubihandoringa, abu yaakubaire naayesiga already tibaine ki? Tibaine vision. So yaamanya ngu ahu ebintu birikukoma kuguma nibiba bibi, amarwariro gakaguma nigaburwamu emibazi, nka hati obu gari omu myaka omu meezi ataano gataine mibazi districts zoona za Uganda harimu ARVs Kanooshusha oti ameezi n'ashatu. Byona nikyo kimwe mbwenu eshaaha ashatu n'ataano iwe waamanya hati so emihanda yaatandika kusiisikara, amashomero gaaheza education yaatandika kugyenda ne backslidinga, Yaamanya ngu automatically nihateekwa kubaho resistance. Abantu ebyo byona takubaasa kubashutamira ngu baikiriza. Yaamanya ngu habeho ki habeho ki nihateekwa kutandika kubaho enkiiko ezikuteekwa kutebeekanisa kureeba oku zaahakanisa egi enkora mbi eriyo neegyenda omu maisho ya nrm government. Nikwo kurabira omu mushaija owaabaire ari omuntu wa Maama Mbabazi omu mwaka gwa 20 was it 2013? 2011. Around 2011? Noshekeri nka 2013 Oh, nibwo public- kureeta yeah, 2013, iteeka rya yeah. Public Order Management Management Act. Bill obwire obwo. President yiija yaarisayininga ryaba Public Order Management Act eririkugira ngu haaza kubaho orukungaana rwona nooteekwa kumanyisa Police. police. Kwonka nabwo oine kureeba orukungaana oru ku ruraabe ruhikire n'omupooriisi nainga shi n'ofiisa ari aha rurengo rwa inspector na n'okugaruka ahaiguru, ba IGP na ba AIGP. Nookira kugira ngu ori owa Mongolia. Mongolia ahu orikuruga noobaasa kushanga omuntu ataine na namba ya OC ya OC station, boona nibabeeta ba OC station, noobaasa kushanga omuntu atagiine. So omuntu waamugira oti oteekwe kuronda enamba ya IGP ninga oteekwe kumanyisa Kumuhandiikira. IGP kuba niwe waahandiikira. So ku orikubireeba ebyo byona oreeba ngu ekaba eri kabaremese y'okugira ngu tihaine muntu oshemereire okushutama nka hati oku twashutama akagamba eki arikwenda. Then ekindi gavumenti egi nooreeba kwiha eija ekagyenda neehamba buri kimwe. Ahi ndikugambira Republic of Uganda nebura kakye kakye okurugaho tukasigaza nrm ahabw'okuba n'abandi nibagamba emirundi emingi nohurira nibagira ngu gavumenti yaitu ya nrm kwonka tihakabaho ekibakweta gavumenti ya nrm omu Uganda ningira aho nimwikirizana nanye so Unless you don't know the difference between a party, a state, and a bahamba nation. bahamba gavumenti ku baherize kugihamba bahamba emikoro ya gavumenti Tubaire turi omuri Ebadi wiiki egi ehweire. Kwonka kitakutangaza babaire nibagabiraho emidaari y'abaarwanire omu ntaro. Beeta omuntu ngu ogwo akatuyamba Luweero bamujweka omudaari. Omwanya gw'okureeta ori omushomesa Ogwe natarakozire. Kashi naaba yaakozire kwonka bamureetera ahataro. Hati turi omu omuri re ronda ori omunansi hariho nk'omunansi owaabaire naateerwa enjura arikuraba omu mwanya gw'ebyondo. Nkamureeba obu baabaire bateerireho amadaara ga makeshift. Eh, ariyo aine aine ahu arikuza kukora omu outreach. Abo nibo baabaire nibakora ki? Nibareeba. So mbwenu omuntu abantu aba ebyo byona tibakwenda abantu tukore ki? Tubigambe. Katwire Nikwo kureeta iteeka eri. Katwire yaagira ngu imwe Poriisi ku erikugira ngu titwine intelligence, nibabaasa kugira eki ashoba omu mwanya ogu abantu bari. Mbwenu orukiiko murwemereze muruteho obundi mugyeme aho ngu ahakuba ku hakubaho tear gas, kirahuka kutaho headline aha TV ngu imwe aho niho murikutembera. Address that. Hati shi eki ndikwenda kubanza kubuuza, ku tukwerundaana nooha arikuteera tear gas? Ekyo nakyo nikyenda tubanze, orikutureeba abanze ayetegyereze. Itwe ku turikwerundaana tweteera tear gas nari shi tugituteera? Neeteerwa poriisi. Mbwenu shi kuri neeba etagituteire? Neebatataanisa. Kuri neeba etagituteire? Ekyo nakyo nakyo nituteekwa kukora ki? Ahabw'okuba iwe noogira ngu. Kwonka poriisi yaagira ngu hariho yaatunga intelligence ngu abatemu nibabaasa kubarura bomu omu mwanya ahu muri. Mbwenu mutakakire bantu rukumi mwena mukafa, mwaba mukiri 50 ka tubateere tear gas buri muntu ahunge, tear gas tekukwita. Kwonka bu mwagumaho mukaba 500, bomu yaabaruka, nitutunga disaster. Hati. Itwe ngu poriisi neena ekikora omu mutima murungi. Niinyenda kukugambira omwami Boazi n'abatuhurikiriize na n'abakutureeba. Enyimaho, Dokita Besigye akaba nayenda kukora orukungaana omuri Namboole. Yaazayo, yaaraba omu mihanda yoona baamwikiriza. Mukama w'omwanya yaamwikiriza. Nangwa na pooriisi yaagimanyisa yaabanza yaamwikiriza. Kwonka ku haagwireho ebiro bibiri, baabahandiikira ebaruha ngu bamwe twabeemereza, tubaire tutakukimanya kwonka haine arikuza kukorerayo wedding. Baakora ki? Baabeemereza. Niinyenda okimanye, iwe otakagira ngu Kandi akagufuusa. iwe otakagira ngu iwe otakateekate yes oba yaabaire ari owa FDC oba yaabaire ari omunyayuganda owa weena kwonka yo ekabaho Ekeri breach of contract. Na wedding yo terakozire ki? Terabaireho. So ekinkwenda omanye mwami Boazi nangwa n'abari aha, niinyenda mukimanye ngu Museveni, President Museveni na n'abasirikare boona otagira ngu tibakumanya ekiri omu Uganda. Iwe otagira ngu tibarikumanya eki turikuba nituza kugambira abantu. Aa, nibakimanya. Katwire yagira ngu bo ku bakweta abantu babagambira parish model. Ku bakubugana abantu bagira ngu mubyare emiti. Ku bakubugana abantu batabarutsya abaana abasingwire emidaara aheeru. Imwe nwamubugana abantu kubagambira ki? Manya, Owaitu oku omuntu akatumira mutaahi we yamugira ati, ati nyowe nganakira kugyemura amate g'ente zangye iwe nokira kugira ota? Hati hariho ekintu ekirikuhika kikakora. Aba baizire omu ntebe hariho puroguraamu ei baareetsire y'okwiha abantu omu bworo. Eiziina ryanyebaho kakye. Ku byaherize haija haatandika za puraani manya for modernization of agriculture ezo zaarugaho zaaza hari. Haija haahanga za nkusibo zaarugaho zaaza hari. Haahanga za triple nine zaarugaho zaaza hari. Haahanga za NAADS zaarugaho zaaza hari. Haahanga operation wealth creation ezo zoona ku ziherize kurema hati Baagira ngu hati ezo zoona zaarugaho, manya sente z'abakyara, manya sente z'eminyeeto, hati haija PDM. So, Siina ekafa, Gaju yaafa, Kyozi yaafa, hati oriyo noogira ngu Kisa eriyo niyo erikuza kutambira abantu. Obundi Hati oriyo obundi waija zikazifa kukugira ziziire, obundi zikazifa ziziire. Hati oriyo waija kugambira abantu. Nogira ngu tihaine abaatungire omu puroguraamu ezo? Hati oriyo waija kugambira abantu Ati manya ebyo byona obifa bifa ahabwa ABCD hati iwe nka gavumenti waba niwe wareeba nka mubi. Nibyo barikututura ebyo nibatutura obutagambira bantu mazima. Nokireeba? Nogira ngu Human Rights Commission okutunga concern nenda kworeka ngu ne functioninga nari this is a genuine concern? Webale muno. Hariho embaganiza ya state na gavumenti. Omu demo- omu multiparty democracy, party erikusinga akaruru nekora state government. Now ashemereire kuba nakimanya ngu gavumenti, the third arm of government which is the executive nekuba nayo. Naabo abakwikiriza kukoragana nayo omu parties ezindi ahabw'okuba Museveni akagira ngu ni all inclusive broad based government. The state na apparatus za state nazo nizimanywa and they must be non partisan and they can serve in any government. Maybe John obiteere omu Rutooro. Nisobola kuteera omu Rusongora ahabw'okuba ebindi bigumire. Hati ndiyo ninkworeka ngu ekibiina ky'obunyabutegyeki ekirikusinga akaruuru nikyo kirikukora gavumenti. Kwonka hariho ebitongore ebya state eby'eihanga, amahe, pooriisi, prisons, judiciary, ebyo nibigumaho actually nibisavinga n'omu gavumenti endi erikwija ahabw'okuba na shaaha zinu hariho abantu ababaire bari omu UDA, hariho abantu ababaire bari omu UA, Uganda Army. Hariho abantu abari omu UNLA kandi bari omu mahe hati bakiriho. Ogwo oyabaire ari omusiraamu ogwo owarugire kuziikwa saidi za Bombo recently oyarisize abantu siripa Kampala ari gavana wa Kampala na Moroto Lieutenant Colonel yanyebwa ibara rye nomanya ngu akaba ari omu ga Amini so kandi akaija akaija ataringa omu so hariho a very big difference omuntu ku bagira ati gavumenti ya NRM naaba atagwire kandi atamanyisa ngu state I mean the government and the party are fused ohireho problem neeba if you fuse the state and the party now So in reality are they fused or not? No they are not fused ohireho gavumenti na party bisemeriire kukora hamwe ahabwokuba kimwe nikyo kikuzaara ekindi Gavumenti ey'eihanga eri omuri party nerizaarwa a political party erikusinga akaruru. Now issue ya ya Honourable Wangadya, number two nintekyereza ngu erimu ebya budget. Ahabw'okuba Wangadya akatoorana obu batoorana cabinet okwa mukaga okwa 2021 n'ebindi ebyabaire nibituura nibibaho nibimanywa kwonka Nikizooka oti hariho obukiiko obumwe obu babweseremu, ebibuuzo ebi baababuurize bikaba biri on their role on what is happening in the country and they have nabo nibooreka ngu turiyo nitukora. Nibenda kworeka justification ahabwaki bashemereire kwongyezebwa sente. Ahabw'okuba obu bataireyo, nomanya turi omu budgeting process, obu bataireyo ebintu byabo ekibuuzo ni kimwe, nimukora ki? Obuzibu bwa Uganda Human Rights Commission kandi ka hariho kimwe obutari buringaniza bunu mukakora ki angazi obutari bunu mukakora ki hati nabwo nibenda kugira omu record ngu aa obutari buringaniza obu tukahandiika twasamoninga na IGP. We were outspoken. Yes, ekihandiiko nkiki ebyarugiremu tibiri byaitu because you can hati tosobola kungira Wangadya namanya ngu political actors nari opponents ba gavumenti enu ya NRM eyekwebemberwa Museveni tukaruga omu karuuru baagira ngu bo tibaikiriize n'ebirugire omu karuuru kandi nibajya kukozesa omuringo gwona okwihaho gavumenti egi. Nikimanyisa ki? Nikimanyisa oku bikagambwa aba FDC n'obu baabaire bari opposition party na hati nibigambwa aba Nup. Kyamanyisa ngu omuringo ogundi shi ogu osobora kwihaho gavumenti ya Museveni niguha? Namba wani ori omu kisaka. Ekisaka nobona forest zoona na Kibaale ogu hariya agamba amakuru amahe Hati omuringo ogu gwarema ahabw'okuba kwihayo NRM ehamba eija omu butegyeki 18 armed groups zikagyezaho kwihaho Museveni omu ntebe byarema. So they know ngu okurya omu kishaka egyo option tekikozire ki? Tekiriho. Already oriyo nogira ngu this is an illegitimate government. Kandi oriyo noyoreka ngu noija kugihaho n'akaruuru katakahikire. Omuringo gwa kabiri option endi eyasigara neeha? Nikugira ngu uprising nka Arab Spring. And then you expect an IGP ari well ideologically oriented akuhuriire yesterday nogira oti nituija kubaihaho. Aine deputy. Bari hare nibarora oriyo nobagambira iwe ori owa FDC ori owa NUP oti esaaha yoona titwikiriza akaruuru kukora ki? Kuhika. Nituija kubaihaho omu ntebe. Nituija kubaihaho kuraba omu kukunga abantu. Then nyenkya akore ki? Okundi abantu kwihaho gavumenti. Article namba yakashatu omu constitution nehereza abantu obugabe ngu gavumenti etari nungi bagirwanise. Obutari burungi obu manya nibudeterminingwa akaruuru kandi akaruuru kakaho kandi buri muntu weena atakuja kukora gavumenti eye nka Congo. Majority akaruuru ka America nibakasingira aha 49, 51, 42, 50, 48, 52. Kwonka kubabagira ngu imwe abatunga milioni isatu ngu gavumenti yababeera mbi nimwenda kugiihaho kwihaho abo obugabe bwabo abatairwe abatairwe akaruuru milioni musanju that's typical unfair so ensonga y'amaani turigire omu debate za academic z'eby'obwegyese tosobora kugira oti nyowe ekiro ky'embaata yaawe ririba owangye oti ningitema nyowe ningikiza ririba kandi wagira ngu embaata yangye ngu obwo ririba owaawe nokora ki? Hati kandi nyowe ningikiriza na I would do whatever it takes ku makinga sure ngu nataho akatimba ak'obutekyereza embaata yangye erikugya. Okuba already omazire kungambira oti entaama yaawe obu eriita ningihenda omugongo. Nyowe n'abakazi baine nibatebeekanisa belated women day celebration. Ye tinyangire. Abo bakaba bahaire gavumenti ryari? Kandi ni ba Nup. Manya enkora n'emwe, oijukye ngu okujya kwihaho gavumenti tikikwetagisa ngu obanze ojye kwihaho ekisaayi kyonka. Ebintu biri ebya Sudan eby'amahe. Egi teri coup. Differentiatinga an uprising and a coup. Ku nikimanyisa ngu obu oraba kuhamba president wa roho kandi oraba kukozesa amahe noija kuhamba major installations za gavumenti, UBC, airport, parliament, state house, bank of Uganda. Kwonka uprising nikimanyisa ngu nosobola kukunga abantu kuruga aha bariga obu babaire nibihaho Obote bakakozesa Mutukura tibarakozeise Kampala. Museveni obu yabaire naihaho Amin obu yabaire naihaho Amin Museveni obu yabaire naihaho Obote akakozesa Luweero. So you can use a certain district or sub county to start an uprising. Nyowe nwagira ngu omu Uganda nitutandisa state nitutandisa government. Wagira ngu police tegwire rubaju yo nekuratira ekiragiro because hariho threats ezi aba opposition ba issuinga ngu government nituza kugiihaho n'amaani akaru akakukurataho akaru katakahikire. But ku orikuba noshoma I think ni UPDF Act, chairman wa high command ya UPDF ti General Museveni kandi n'omu kiragiro okuhindura kandi chairman wa high command niwe commander in chief meaning niwe akuba ari president so tukahindura tuta chairman wa high command wa UPDF Tutakweise mbunu. Nkozese, mpa example y'eihanga rimwe omu mahanga 96 g'ensi where the head of state is not the commander in chief. No, nagamba chairman wa high command. Man, you, man, you, man, you, high command, high command. They, they, spec- they, they didn't, they did not state ngu Yoweri Kaguta Museveni. Nibagira ngu chairman wa high command shall be the commander in chief. Commander in chief obu ariba Besigye niwe ariba chairman wa high command. Members ba high command tibahandiikire mu constitution. Members Omu third schedule omu constitution ya buri ihanga yoona. Omu third schedule barimu amazina gaabo. Yes, ha, buri, Including n'abafiire. Nobu okujya Right? nobu okujya kuregisteringa sacco omu omu anywhere So, so tokatanisa noteekwa kutandika tokatanisa nomentioninga Museveni members tokatanisa pioneer Museveni members. aha mahe ga UPDF. No, nomutanisa They are one and the same. No, they are not the same and they are not one. The updf ne eiteeka nirigamba na constitution negamba ngu the president shall be fountain of honor, head of state and commander in chief. Let me just briefly kuba nibakimbuuza hati tosobola kugira ngu kandi constitution yo ekugira ngu he shall be fountain of honor, head of state and commander in chief. Twine amahanga nka Britain where head of government is different from head of state. Head of state ni prime minister. Overall head of government ni king nari queen, the monarch of the UK. Now omuri Uganda ku boba ogizire ngu the president shall be commander in chief, fountain of honour and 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 head of state hati eihe eririho kandi constitution negira ngu he shall be the overall command in Kenya president ni civilian. Hakaba hariho ja briefly hakaba hariho aba abarabire boona they were all civilians but they are the commander in chief actually Amazima nibajwara na uniform. Amazima ga politicians agari omu kiragiro ky'amahe. Mba bakaba batari politicians hariho akatari politician omwe they came they became politicians okay mpai politician omwe no problem mpai politician omwe because all of them were military men president Museveni nomara bwaritaringa John John nihenda twende. Kwonka noijuka Noijuka President Museveni obu aritayaringa? Elias yatuhurira munonga it is fair ngu. Kandi kumara wambuuza kandi okamara kumbuuza otakabyongera. Sam Kutesa akaba ari politician. Politician ow'eizina ry'omu kiragiro ky'amahe third schedule omu amazina ga members ba high command garimu Gen Museveni arimu. Maana nikyo nakugambira ekyo wayebwa ngu UPDF Act ya 2007 formally ekaba eri Army Statute 1982 ekakorwa Jim Muhwezi yakorwa na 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 ogwo ari omu Neknoa Lieutenant General Kugira nibo babaire bari ba lawyers by then ekakorwa omu kishaka yapaasibwa 1982 bamazire emyaka ena omu gavumenti hanu so that is what reformed and became the UPDF Act. Elias, wahurira abantu nibetongoita abantu nka ba Anselm mukimara mukagira ngu timwine bantu aha gurawundi so nitubasinga. Okubasinga somehow nimusinga omuntu akomire, noba oreba omuntu akomire emikono somebody would argue. Ate Boaz na fellow panelists nyine twikirizane Uganda is here to stay Uganda eri aha neeza kugumaho kandi niinyenda tutandise government n'eihanga rya Uganda. Nyowe ndi Pan Africanist ogu naruga omu MK forces nyowe ndi Tova Kumine. Kandi ndi nationalist. Itwe omu NRM twikiriza omu building national synergies okugira ngu abantu gavumenti yaaba ei baayeteireho kandi omu democracy nibabaasa kushemererwa omu gavumenti ya NRM. Poliisi ya Uganda n'obu eba UPDF tekakira Uganda. Uganda ebaireho emyaka as old as ages. Uganda ni signatory ya Universal Declaration of Human Rights, Geneva, 1948. Kandi omu international bodies ninga ebitongore eby'amaani ebikurinda obugabe bw'omuntu torikwihamu Uganda. N'obu president yokugira ati itwe Uganda twine Uganda Human Rights Commission twine police no. Human rights are guaranteed we have national twine ebikweta natural rights ezindi ezikweta artificial rights. Natural rights are not guaranteed by the state. Ngu omuntu aine obugabe bweye okurya akanywa kandi eziri guaranteed by the state harimu political rights. Aho niho nrm tukoziremu enshobe. We must accept whether ori Tova Khomeini, whether ori MK warriors oba fighters, we must accept enshobe ebaire ngu twine itwe enemy yaitu nka nrm has been abantu abatarikubaasa kugyendera aha muramwa gwaitu, kugyendera aha muringo gwaitu. For example nka police, niteekateeka abantu ababaire nibarwanisa nrm baingi n'aba police ahabw'okuba omuntu ku araabe yaaza omu kishaka akeekarakaasa mureke asharire okwe, omuzimu gwamara gwamurugaho he will come back. Kankuhe example recently bakaboha abatsigazi Fort Portal abaagiire kwekarakaasa ahabwa industrial park. Poliisi ekabakwata yaabaha ekijura ky'embogo ngu ahabw'okuba baaza kwekarakaasa baaza kushaba harimu Rev. Willy Muhanga former mayor. Ideally hati poliisi ku eraabe eremirwe kukwata omupoliisi oteire omuntu kabundiri ninga akarasha omuntu mbwenu nk'omutsitsa arikurasha omuntu physically haza okateera omuntu orikuba ari outside that's a problem. Secondly, omu national building you need everyone. Ninteekateeka ngu itwe nka nrm ebintu tubikozire, peace building, economy, but we must go back to the drawing board ahabw'okuba old methods za nrm have changed. Boaz noikirizana nanye ngu omupoliisi abamwe tibarikumanya n'ebiragiro by'eihanga kandi police has been manipulated by politicians and self seekers. Nekoresibwa. Hati ku ndikwenda kwetsimbaho ogwo omushaija wa MK akwine amaani agokukozesa omanyire bo ba beginners aine aine akozi nimbireeba physically omuntu nakora influence ati munkwatire abantu aba aba baine orukiiko ahabw'okuba nanka nayenda kunyetsimbaho. We must accept ngu itwe nk'omu NRM ku oraabe omuntu weitu yaateera aba opposition arikucwa ebiragiro have we brought them to book? That's the question. Twaba turi omu national building, nomanya niinyenda ngu abantu batandise okusinda national party na ninga okusinda okusinda yellow. Rya nkagamba aha talk show ngu tikugira ngu abajwaire yellow yellow ngu boona n'aba movement, harimu abari green na blue omunda kunu aheeru bajwaire yellow. Those are the people causing trouble. Tu noijuka president nakugambira tukiine muka wukuumi. Mbwenu omuntu orikwiba esente za gavumenti haza ari owa NRM kandi abanya Uganda abari aha TV nyenda mbagambire niiwe Boaz ngu gavumenti erikuba eri omu power it is over control. Ne controllinga national reserve esente z'eihanga, ne controllinga amahe, ne controllinga airports nk'omutsigazi yabigamba. Hati ku orikuba ori owa opposition you must you must follow their order. Nk'oku nokutaasya nyoko Boaz you must obey me. So hati opposition naho ahu eyibirwe Ekyokureeberaho eky'ondiijo muntu. Okay. We must accept no opposi Mahuta kishwera. nakihayo. Ataaha egi. Naki- Nakihayo. Hati re- reka nkuhe ekyokureeberaho ngu hati na opposition nayo yaijuka eki naakugambira aha ngu politics tikugira ngu n'okuza aha kitebe bakakuhe shemeza it's a struggle you must fight for power. So mbwenu hati ekizibu kya opposition is using too much force. Napoleon akagira, There are two powers in the world, one is the sword and the mind. Hati itwe nrm tukozesa the mind. Hati abasigaire boona tindikumanya na nangwa na munywani wangye owa MK Warriors, Fighters, Armies nabo n'aba mind, I can think so, tindikwenda kumugambira. Hati opposition ahu erikukora the, the mind eka calculatinga is ku oraabe Constitutional Court yaanarefaringire Public Order Management Act 2013 Okay, section what? Eight. Yaagira ngu mbwenu Was it eight? I think. yes section 8 obu okubareeba bagira ngu mbwenu noobaasa kumanyisa poliisi its very true ngu sometimes tobaasa ku- toka ngu omuntu kahungura sho ohungura- omuntu kahungura nyoko aba yaaba sho hati bo kubangire kumanya ngu n'obu okwenda kwetsi n'obu okwenda kwija aha ibega ibega tirikakira omuto n'obu okwenda kugira ngu nibenda kwihaho gavumenti Gavumenti eine structures kuruga aha LC1. Nyowe nduga omu gombolola ya Kasenda. Tinkara muntu wa NUP, tinkara muntu wa FDC. Nkaba nyine Kasasira, chairman w'esooni ari owa FDC, ku yareeba ebintu byashoba yaija omu NRM. But ideally, itwe nk'abantu, both opposition, nitugira ngu law enforcement, nokimanya gye ngu by Police Act, Omurimo gwa police is law and order. Kwonka ahu twabaire twayebiirwe, twaba engaginga omu defence, security and peace reconciliation. It was never done. Waaza omu Interpol, oije oshome ekiragiro kya Interpol, omugasho gwa police y'ensi yoona, aha level ya Africa. Police yaitu ahu eyoirwe kumanya ngu ku eraabe eri law and order, Abantu abari omu abari abari omu conference niba niba nobu batahandiikire sometimes ebimwe nibyenda common sense. Ku ndaabe naaba ndi omupoliisi nkashanga abantu ba ba nibakiika, why don't I put three police officers reero bakiba violent nkabakwata? You understand? So that's where nkaitwe and I must tell you ngu the, the, the NRM that we know that has been bad is getting back to normal. Abantu ababaire nibatuteera amakuura abari omu NRM yaitu, abasirikare abarikuraasha abantu aha street, abapoliisi abarikuteera abantu busha, those we, nobody can condone. Ntakubeiha ngu nyowe nimbaasa kugira ngu ninkunda nrm nkakira ba ba Besigye abaabaire bagirimu but I will tell you a police officer orikuteera omuntu busha is na is none is nobody. Ninga omunyamahe orikwija omu omu baara akashanga abantu nibanywa abanywa akariga kaabo nibanywa omukomboti gwabo akabakwata akagira ngu this is NRM. No! NRM ni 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 party y'abantu kandi nrm is here up to 500 years. Ahabw'okugira ngu baine ezindi parties ezindi, nrm neeza ngu na actually ndagamba n'abantu ngu succession plan ya nrm will be brought to nrm committees, CEC, NEC. So n'ahabw'ekyo ngu aba nimanya ngu abanya-Uganda ahu tukubureminga ngu itwe nitukwata kuba omukono gw'ekyoma. Mbwenu shi twikirize ngu opposition etwiheho? Ahabw'okuba first of all titukareebire the next president tu tukyayenda za flyovers omuri Mugumeho democratically. Hey! Tihaine tihaine abazigu We are democratic. Kwonka mugumeho democratically. Okuteererwa akaruuru. Timukagumaho militarily. But military erihaho. Iwe wareebire omuserikare naagira ati. What the anthems are checking. The anthems are agitating for inclusivity. Nayo nitugimanya inclusivity it is very difficult. Nobu orikureeba America kuza kureba ngu Obama yaba president, the whites said how, when, what. So na naitwe nitumanya ngu nabo nibenda but this is not the time. The time is there. Kwonka nkaitwe nrm kuza kureba ngu twikiriza ba the anthem baija, where is the problem? So the problem n'abaserikare baitu abakuteera abantu freely, abantu aba- aba- abantu abakunyaga ebintu by'abantu by the way reka nkugambire the enemies of nrm are not the cadres the, NR, the enemies of the nrm are the staunch holders abaku bakumanipulatinga systems zaitu abakuhamba ebishaka by'abantu abakwiba esente za gavumenti you are the enemies Sky TV Eiraka ry'Abantu, puroguraamu yaitu n'eishengero. Omu studio twine omwami Muhimbise Elias Naruga kugamba naruga Buraya, Kabarole Tooro, n'omwami Paul Katwire niwe arikuteekateekyera NRM omu rurembo rwa Mbarara, hamwe n'omwami Tuguhaho John nawe naahagira NRM kandi Anselm Mbikora n'owa FDC. Ndi Boaz Wamugore. Paul, John otakizire, ku Okuhurira ebiganiiro byaba NRM certainly bo nibaba ku enjoyinga mbwenu nibagira ngu oruteero orubaare rutakutiire ruteerwa amagyera kwonka nyentsya NRM ku erikugira omu bwebembezi bagitwariza omu muringo ogu how would you feel? Of course omwana wangye ariyo yakigamba yagira ati nk'okubyaka twine obu nabaasa kuba Na kinaana tindateire karuuru because I think kinaana nkaba nyine emyaka nkaba nyine emyaka mukaaga emyaka mukaaga etaano aho so kwonka nanye of course nkuri omu NRM government and am a leader a good supporter and an employee of NRM for for the last 23 years and actually media activist wa NRM Sure. I think mazire omu media enyena nasi emyaka abiri nebiri ndi omu media ningigambira nahitsya ebisanja bishatu ndi omuhandiiki wa ekibuga kya Mbarara City akahuriro akahweire niinye nabaire ninkora wealth protection Broad City and Mbarara District. No, kwenye hiyo it was under my control, it was under me. Mbwenu mbwenu akakwata kari kumi na ina rimwe. Waaba nobaasa kumanya omuntu okozire gye mobilization ya Mbarara ya ina rimwe omu region egi, I think I'm number one. Ate shi John namanya. He knows what I have done for you. So nkabwira yuko yakigamba Mwana wangye waruga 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 Fort Kabarole of course nitumanya ngu NRM is here and NRM it is eine support abantu nibagikunda because nibakunda President Museveni. Nkoku yakigamba NRM eine structures. Actually nkaba nintangara na banywani bangye aba opposition obu twaba turi omu karuuru, hati nka Mbarara district yoona bakaba bataine ba agents boona because bakabahurira. The FDC, the NUP, the ANT, even na Mbarara city omu. Haine abu mwaguze? No, hati kandi tugura abeegi kandi batari. Noshusha oti nimugura nari mubakwata. Tukaba tutakubaasa kugura omuntu weena ahabw'okuba tibwine buhagizi bakaba batarwine. So bakahika n'aha polling stations baabura ki? Baabura abantu ab'okubakumira boxes enaku ya polling stations. Hati omuntu yaarugaho yaatabaazibwa akaruruka bakaibire. Hati waabura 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 polling agent aha polling station. Hati abanyarwanda bakwibire. Hati mbwenu baaba bakwibire bata? So eki naayenda kworeka, Nayenda kworeka ngu NRM government nari NRM party of course itwe support tugiine. Twine ground. So police tegura rubaju? No, twine eki barikweta ngu grassroots supporters kandi abo nabo bataringa munonga kwonka abo nambwenu abo aba supporter abo aba opposition abaingi eri omu matawuni urban centers kwonka they don't have supporters omu byaro okwo tibabiine. Pole ku Besigye na Kyagulanyi baagira ngu nibaza kuza kushaba, nibaza omu hoteeri Nsangi. Then all of a sudden amahe nigaagarugayo omu bwire obwo. Eki ndikwenda kukugambira Kyagulanyi na Besigye buriizooba nibasiiba omu hoteeri. Ku orikuza kureeba pooriisi. Wangi, ekyo kigaruke. Ku orikuza kureeba pooriisi. Besigye na Kyagulanyi obutoosha life yaabo nibaba bari omu hoteeri. N'eriizooba Besigye yari aha Africana Hotel namureeba. Baine na mahoteeri gaabo. Niwe wamukwata. Kyagulanyi aine ebisabwa nakurya na Besigye aine hoteeri ezirikwenda omuri ziri omuri Kampala. Twine kubanza kumureba kuza omu hoteeri. Kureka ku orikuza kureeba pooriisi. N'amahe barugayo. Barugayo baza omu maisho ga Besigye. Pooriisi, you know pooriisi negyenda aha intelligence, intelligence gathering, intelligence reports, you know. Ku orikuza kutunga intelligence ei yagitunga, noreeba yagira ngu aha stop, otakaza ekikwenda ekikwenda kubayo. Kworeka tuhumuremu kakye tuzagaruka nitwongyera aha nshonga ezi. Iwe omureebi wa Sky TV nituzagaruka tukiine bingi nitwenda Paul atugambire na n'akakiiko kakukora aku Muhoozi atwariire purezidenti abaire bariho n'eki kakumanyisa bwanyima y'obutumwa obu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Buri Rwakabiri shaaha ishatu n'ekicweka kuhika ina n'ekicweka z'omukiro, otafeerwa puroguraamu Omuhingi n'Omuriisa aha Sky TV. Orikwega aha bahingi, okeega aha bakugu nangwa tukakopaana ahari abo bantu ababaasize kuraba omu bizinesi egi barikutwegyesa kimwe bibiri bishatu oku twakubaasa kutunga entaasya omu by'obuhingi n'oburiisa obwe turikurabira omu mataka gaitu makye reero tutyo tukabaasa kutunga entaasya nyamurungi. Obwe puroguraamu egi neeza kuba neekukibwaho nyowe Kanwa Kagamba Edmond, Principal Farmer, omuhingi atarikukwata mu itaka. Tureebire enshonga za rukundo aha rubaju rw'omwami n'omukyara, boyfriend na girlfriend nari shi abantu baingi abari okwe habairemu obutaikirizana haabamu n'obutabanguko omu maka. Tureebire ngu ebi nibireetwamu obuteesigana, okushanga otaine buvunaanizibwa aha mukundwa waawe, too much expectations kandi na lack of respect for your partner. Ebi byona bishangye aha Sky Television omu puroguraamu nyamurungi eya Love Drive eraabe eriho buri Rwakana na Sande shaaha ina n'ekicweka mpaka shaaha itaano n'ekicweka ez'omukiro. Twakuba nitukutsyaho amabaruha g'abantu harimu enshonga zitari zimwe na zimwe, tukutsyeho n'obuhabuzi kuruga aha bantu abari okwe. Naanye omuheereza waawe Olivia Kamusiime. Tushangye aha Makarista Road. haihi na Kabaterine Primary School narishi aha social media platforms zoona Sky TV UG Official. Sky TV eiraka ry'abantu. Program Party Time aha Sky TV nanye omuheereza waawe Aine Nina buri Sande kwiha shaaha mushanju kuhitsya shaaha ikumi z'omumwabazyo. Egi niyo puroguramu ei orabe nooreeberaho ebirungi byonka, emikoro mirungi, decorations ensya, gowns ensya, make up ensya, byona nooza kuba noobishanga aha Sky TV neshangwa aha Crystal Road omu rurembo orwa Mbarara. Aha henyini nooha orikubaasa kututungira iwe orikwenda kureeta emikoro yaawe, orikwenda kureeta byona noobaasa kubitureetera nitubyoreka aha aha Sky TV. Shangye aha all media platforms, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok byona nooba nootushangaho tamu Sky TV UG Official nooba nootutunga gye butereevu aha ahu oshutami henyini. Naanye omuheereza waawe Aine Nina omwishiki waanyu. Lunch time request show aha Sky TV okuruga orwokubanza Okuhitsya Orwakataano shaha munana shaaha ikumi z'omwabazyo niho turikuba nituta omu mood ya kyamushana okushaba akeshongoro kuhitsyaho birthdays noomanya ori okwo Tokumanya muntu w'amaani ow'okusereburetinga nawe birthday. Twinemu obutumwa bwingi ahu surprise calls ziri. Nobasa kohereza obutumwa maama wawe, taata wawe, omwana wawe ninga shi boyfriend wawe ninga shi ex wawe. Kuruga shaaha munaana kuhitsya shaaha ikumi z'omwabazyo. Hanuya. Aha Sky TV. Iraka ry'abantu. Na Easy Boy King. Na Dena Cubs baby. Bam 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 bam. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Nohendera oza kwakira Anselm. So going forward ni ryari obu twakugira ngu twine eihanga obu abantu bakwikiriza ngu ekitongore kya gavumenti nikikorera abantu boona. Hakaba hariho obubonero ki kugira ngu ekitongore eki kiri fair? Ahabw'enki abantu batakwetomboitera National Water, batakwetomboitera Umeme ngu biri biased? Omwami omwami Boaz niinyenda kukugambira ngu Uganda Obu arenda kumanya gavumenti eine democracy actually nteekateeka omu Africa yoona omu ihanga ryona ni Uganda. First of all twine platforms z'emikutu yoona you go there you will see many people eh, writing eh, you know, comment, giving comments eh, reactions n'ebindi n'ebindi n'ebindi. So gavumenti terikubaasa kuzibira abantu boona baaba baine ekintu kyabo okwekarikaasa kwonka kuri omu mateeka kandi kuri peaceful. Nka noreeba ekibura wa Mbowazi itwe ningira ngu itwe Uganda maybe tukagiramu nk'ekizibu because itwe abantu abaitu aba opposition abu tugira nibaba benda ngu ihanga rihweho tuboneho kimwe. Mbwenu kwenda ngu rihweho n'akaro koona nkarigye ahabw'okuba twine abahasiremu abarabuzi b'abandi. Titwine abantu barungi you know manya manya omu mahanga agandi abantu aba opposition n'abakuhabura gavumenti. Nari naimwe nimutiina opposition kirenga? No, nakugambiire twine opposition bataine maani hati tibataine ki. Nakworeka nti iyo tugire omu karuru bakaba bataine ba polling agents polling station zoona hati bo abo nobatiina kyabo. Kwonka bo bo ekizibu kyabo eki bagizire mbwenu oba oba n'ekizibu nkyete ki bo nibaba nibenda akaruru koona kagyende kata kahweho. N'akarungi tibakwenda kukareeba. N'akabi nibakora exaggeration bahindura bagambe okundi. Anselm, obu oyesimbireyo agents oku obiine okwetwara municipality, oza tekaba mpango. Ba agents nkaba mbiine Apollo Kibeherera akaija kandi kusinga ata? n'okubashashura nabashashura. Ekizibu ekyabaire aha karuuru akaitu kenyini aka ba meeya, enjura ekagwa kuruga akasheeshe kuhika omu mwebazo. Nk'oku orikukimanya itwe abaitu abaingi bakaba bataine mamotoka. Atabashaba kuraba tiimu y'abantu nka bashatu bakaba bagyenda omu motoka n'abamwe nimanya amaziina gaabo bakaba bagyenda oba ori aho oreeba agent waawe nakuteerera esimu ati aha akaba yanagamu obupapura obutabo bushatu ati nkagamba bakenda kunteera ati hati ngire nta ariyo nakora ki nakuteerera so egi gavumenti ekaija omu muringo gw'akavuyo Haza iwe otakagira ngu ku yaizire tikukwijuka. Nimanya ngu ekarabira omu kishaka, yaita abantu abu yaitsire emitwaro 50 abakutugambira kuhika ahari miriyoni, yaabona kwija omu ntebe. Bakafeera omu rutaro kwonka tihaine ekikworeka ngu abaabaitsire n'abaheekyera. Maybe Obote niwe yaabaitsire. Kwonka n'abaafeereire omu rutaro, ekikuru kiri ngu bakafa nari tibarafiire. Bakafa. Bakufa hakaba niharwana Museveni na Obote nari tibo baabaire nibarwana. So nikwo kyabaire kiri. Hati nimpurira aha baingi nibagamba demokorasi, demokorasi, oburuure emyaka etaano, oburuure emyaka engahi. Niinyenda mukimanye kuruga hati ngu ekizibu ekihango eki twine omu Uganda tihaine mwebembezi araizire omu muringo gwa demokorasi. Kuruga nkaaga n'ebiri arikwija, Obote arikuza kwija akabanza kuteera Kabaka. Amin arikuza kwija yaateera Obote. Museveni akuza kwija yateera Obote. So omuntu arikwija omuntu arikwija omu ntebe naija omu muringo ogutari murungi omu muringo gw'obuhenda mateeka. Omuntu nateekwa kuhagatira embundu. Eh, ahabw'okuba hati Museveni obu yaabaire ari omu kishaka Obote akaba naamureeba nka rebel. Ku yaayizire yaabona kuba omwebembezi ari omu legitimate government. Kwonka kuruga 96 tihaine ayaakukoreise embundu kuza omu state house. Movement yonka eri aha maani g'embundu. Since 1996. Niinyenda oijuke, niinyenda oijuke ku baaherize kuhamba baahika Kampala, baabugangana na tiimu ey'abantu abaabaire batagiire kuriya kwonka bakusapotinga cause ya ba President Museveni. Bamwe omuri abo hakaba harimu ba Paulo Kabanga Ssemwogerere. Museveni yaagira ati, itwe ekibaire kitutuurize omu kishaka nka NRA kubaire kuri okureba ngu twareeta obusingye. Mbwenu obu obusingye bwahika aha, itwe amaani gaitu nka NRA twageyihaho twagateeka omuri National Resistance Movement. In fact akakigamba omu rujungu ati all NRA political powers have been vested into National Resistance Movement. Ekirikumanyisa ngu movement terikubaasa kutambura etaine mbundu nyima. Movement n'omuntu ayemereire, orareebire ebishushani bya roboti, nooshanga ahaiguru guri omubiri kwonka omunda kiri ki? Kiri ekyoma. Hati NRM ni roboti. Haza ekyoma kyayo omunda Ni ziri embundu ezaarugire nkahi? Ezaarugire Luweero. Nikyo orikureebera ahantu ahu batarikwekakasa ngu nibaihayo akaruuru, nibateekwa kwija n'embundu omu mugongo. Okakireeba Soroti, baateera abantu obwa oba na Ataani, baateera abantu okufa kwabura. Na n'omu myanya endiijo. Ahu barikumanya ngu aha akaruuru tikariho nibabanza bataho sente. Of course hoona tikariyo akaruuru. Nikyo orikureebera ku turikuba nituza omu buruuru, kimwe omu bi barikubanza kukora n'okugaba sente. Akaruuru akahweire aka aka 2021 tukaba nituburayo ebiro bikye kuteera akaruuru, baagaba emitwaro ashatu ashatu buri seero. Haza Boazi n'abatuhurikiriize niinyenda mwikirize ngu abantu n'abooro omu byaro. Aba abari omu tawuni nangwa nindeeba banyiriire bo tibaine nshonga. Kwonka omu byaro ahi turikuruga abantu n'abooro. Omuntu ow'aha irwariro barikugira ngu titwineho panado z'omu maduuka ogigura eshiringi bitaano, akataaha akashaba Kasingye Maria akarinda obu araafe nari obu araakire. Nibo bantu abu twine. Kwonka Hati ku turikuba nituza omu buruuru. John yaagira ngu ku orayemerera warangirira oti egi gavumenti okufa n'obutanyagwa ninza kugiihaho tutakahikire aha karuuru akaraakurateho. Ku eraabe waatandika kurundaana abantu kwesharinga, yo gavumenti ehuname. Why don't you address that as well? Very good. Hati eky'okubanza omwami John yaatushoboororera gye gavumenti na state. Hati nitwenda kumanya itwe ku tukugamba ebi tukugambira gavumenti, gavumenti eduumira state kutwatakinga nikiija kita? Ahakuba nakyo n'eky'okwetegyereza. Nakyo n'eky'okwetegyereza. Omurimo gwa state, omurimo gwa state, omurimo gwa polisi in fact. Mbere kuhereza information. Elias first then Poli. Ebe short has. Kumanya wazi nansera nandi nsiima munonga aha level ya hand iron handedness ninga okukwata kubi position mutagira ngu Uganda we are, we are bad off actually police ekukirayo obukambwe neya India nebaza kuteerana na bya bindi biteeri Niinyenda mbuuze Anselm, aha level y'ensi yoona ku oramanya ngu party, political parties ezimazire obwire bwingi, party ya China, Communist Party, okagambira China opposition, can you do anything in opposition ku opposinga government ya Xi Jinping omuri China? Ekyo ni kimwe. Omuri Djibouti, president wa Djibouti akaija aha, yaba president ati sijui, atabarasha, president ati ah ah, democracy ya Uganda turikukora ki? Egyo n'emwe. North Korea, Kim Jong Un, Haine opposition ei orikumanyayo? Actually nyowe I blame president Museveni. Ahaire obugabe bwingi opposition. Ngu omu opposition hatariho nakwata enyundo ateire omupoliisi witu wa Uganda. Actually, actually omuri North Korea Yes. bakukwata orikureeba video film ezanirwe South Korea nibakuhanika nka hati oku tube twine ebizibu na Rwanda hati RDC akashanga ohurikiize music ya Rwanda niguba guri omushango so Paul reka Nagira gambira munywani wangye Anselm Kumugambira ngu turi omu ebi barikweta multi-party dispensation, national multi-party politics. Emutashita ezagamba ezitwayenteereza zikaba ziruga omu party nituzita omu sente zikuza aha mobilization. Ezo sente zoona muzihe nka party. Misha tukakubuuza hati wagira ngu party emazire emyaka engahi omu butegyeki? Nka mutakushubura. No, party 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 neronda sente zaayo. Eine well wishers. Well wishers nibatamu sente. For example, tiri omu MK, MK movement ati, do you think Moses sinza kutamu? For us we find ourselves. So nikyo kimwe na party. Party emazire emyaka Nimworeka ebitabo byanyu mworeke information. Oishe buri member of parliament buri kwezi nibamushara sente za nkayi mushaho ya party. Party eine sente. Kwonka nimworeka ebitabo byanyu omu electoral commission. Of course. Ezi bakweta returns. Ah, of course nituyoya. Baba barabashanga esente ezikuruga hakumanywa. Of course, of course, of course. Okay. Babaheeza clean bill of health. Exactly. So, nyine kugamba mwana wangye, NRM, actually eza Mbara City, ninga nazigaba na Mbara District, ninga nabiire ninzigaba. Esente ezo zikaba niziruga omu NRM Secretariat. Zikaba nizireleasingwa Z'okuhabura omuntu. Director wa Finance kugira ngu zize aha mobilization. Nikyo twabasingiire. Ako kari omugyenzi. Ako kari tukamobilizinga gye. Yes. Ninza kutandikira aha wa Ninza kutandikira aha wa aha wa comparinga China na Uganda. Niinyenda mumanye ekintu kimwe. Hariho ahantu ahu orikureeta opposition okashanga nooteganisa gavumenti. Kwonka hariho ahantu ahu orikureeta opposition okashanga nooyamba abantu. Hati waaza China, egyo eshaaha Omwana owa Boazi waaba ori waaba omutaire hariya kwega omugigi aha myaka mukaaga mushanju, omwana owa China naaba naayega kukora obuti bw'amaino. Omwana owa China naaba naayega kukora esimu. Omwana owa India naaba naayega kukora emibazi. Omwana w'emyaka ikumi. Naaba naamanya pharmacy eki kirikumanyisa nibo bakutukorera emibazi yaitu y'okutandikiraho. Hati okwe waareetayo opposition nooba nooteganisa gavumenti. Kwonka omu ihanga nka Uganda, ii, omu ihanga nka Uganda, eh, omu ihanga nka Uganda, orikukorera gavumenti naarira ari aha mushaara gw'emitwaro ana Minisita n'ebiri. naatwara amabaati. Minisita naatwara amabaati agaakubaire nigayamba omunaku wa Karamoja. Borekye, omuri China, omwana w'emyaka mukaaga naayega okukora obuti bw'amaino, Naayega okukora okukora amaizi esimu. nk'aga ag'okunywa, okukora esimu. Omu Uganda minisita aiba amabaati. Omu Uganda minisita aiba amabaati. Omu Uganda omwana w'emyaka mushanju naaba naayega Kasingye Maria na Tataitwe ow'omu iguru. So hariho entaaniso. Waakireeba? Kwonka ku orikwija kunu oshanga ngu hariho embeera erikureetera opposition yaakora ki? Yaabaho. Manya niinyenda kukugambira Omwami Boaz n'abakutureeba, itwe abantu b'eihanga nituba turi nk'omukazi w'omu maka. Omukazi w'omu maka waashanga akahunga kari omu nshonda, enshaho y'amakara eriho, ekitookye kiriho, ebihimba biriho, buri katare noomureetera enyama oba Rwakashatu oba Rwamukaaga, waayenda okore eki orikukora ki? Eki orikwenda. Kwonka waaza aheeru okashanga buri kimwe nookisaasaanya omwana ow'omuka ari kubi. Itwe Uganda enguuto ku zikuba ziri kubi oshanga bariyo nibazikora Sudan. Amashomero ku gakuba nigafaaha oshanga Museveni ariyo naagombeka Tanzania. Emibazi oshanga etariho hati ekikuremesa opposition kwiza nikiba kiri ki? So waagi kandi naakugambira ho kuriya zikozire ki ziriyo. Kwonka entaaniso eriho itwe n'aha tiziriho kwonka ezi baatwire nibata aha nibazita nkahi? Nibazita Congo. So embeera eriho niyo erikureeta ki? Niyo erikureeta opposition. Kandi nka baagira ngu baagikora yaarugaho nitubura eky'okugamba. Mbwenu shi hati naakugira nti nti ahagati ya, ya Ruhumba na Bwizibwera tihakurabwa, nkakugira nti ahagati ya Bwizibwera na, na Nyakisharara tihakurabwa, nimba naabiiha nari naagamba amazima? John. So nibyo bikureeta Ebi ba opposition. ansire nibakuba nibenda kugambaho nka opposition. Ah, ahabw'enki mutakubire mutakubireebaho mukabikoraho? Imwe mukekoma aha ky'okugira ngu baagira ngu egi gavumenti eteekwa okurugaho. Hati Nibagitura busha? Are you blameless? you, do, you don't demand legitimate rights from an illegitimate government. But first of all, President Museveni namanya ngu kujya kwihaho kano Muammar Gaddafi aka kano okwitwa amazire emyaka ana nebiri omu butegyeki akanama ngu ekizibu kikaba kitari mihanda. President Museveni namanya ngu ekatari enguudo zoona ozakugambaho gakaba gatari mabaati. President Museveni namanya ngu akujya kwihaho Mubarak omuri Egypt akarugire omu karuuru atungire 85% bikaba bitari bizibu bya economy. Manufactured. President Museveni namanya ngu Omar El Bashir nakeshya akatandikire uprising just 3 years 4 years ago 2019 akarugire omu karuuru akasingire with over 80% kandi ekizibu ekatari enguudo embi, ekizibu ekatari baza omu marwariro. So kuba oreetera President Museveni ngu abantu nibenda kwekarakaasa aha maawe ahabw'okugira ngu emihanda ni mibi, ngu embeera ni mbi, abantu abamazire kurahira ngu gavumenti egi nituteekwa kugiihaho, naana we takurora face value, naana abanza kubara ebiri ahansi. Number two, Abakazi abu wagambaho abaabaire nibajya kwekarakasa abo 11 abaakwasirwe, abakazi abo parliament eine capacity ekusamoninga minisita kugira ngu minisita ija hanu otusoboorre kandi obu oraarema nitukubinga. Kandi parliament enu yonyini ekabingaho na minisita owa Museveni. Pastor Namuganza. Nogira ngu nawe aherize yaba defeating. No problem nyowe ninkugambira ngu they, she was impeached. Ori aha principle. Ndi aha principle. Parliament enu constitution egihana obugabe bw'okusamoninga na president nangwa n'okumwimpeachinga. Parliament aba MPs timukuruga aha parliament aha mwine authority okwetera minister wa internal affairs akaija akabasoborra akyanga akibasoborre mutakwikiriza mukamubinga omu parliament mukahudiisa abanya Uganda ngu nimujya kujwara ebya black murabe omu mihanda emihanda mugibulokinge omukazi owakuba kutwara Kawempe hospital Kirudu afeere omu muhanda nazaara ngu nyine mugye Jinja road kutwara petition kandi nimuha ngu minister. Bombi babiri nibasitama aha parliament. Hati omu definition yanyu nka nrm, okwesharinga okw'obusingye nikimanyisa ki? Kandi Kukiro babiri n'omuziro? Niyo ninkwizira. Now, hati nonorora ngu Nakato Asinansi ogu FDC waaba Come na on. ba Nup, ekigyendererwa kikaba kitari ky'okutwara petition. Because petition, ekigyendererwa kiba kyaba eky'okutwara petition, first of all, ha parliament Buri omwe weena, every member of parliament, buri omwe weena aine akabokisi ke obwo oriba oragiire aha parliament. Kandi niko akari open. Pigeon hole. Pigeon hole, noija otamu. Ah. Secondly, baka, parliament, eh, eh, o, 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 committee eyekurira business, nari business committee, nesitambwaho leader of opposition. Niyo ekucwamu nibagamba basemeriire kugamba ahari ki. Leader of opposition akaine capacity, first of all akakiresire na floor of parliament, kibaire discussed. So hariho school of thought eyekutekyereza ngu abakazi banu bakaba batumirwe habwokuba leader of opposition Ichungu akaba ari omu parliament that very day haine supplementary ezabaire nizija kurabamu ijuka kurungi nyo Aho nyenda kukwetegyereza John. Yes. Hakaro Avenue ei abakazi babaire nibabaasa kurabamu kworeka enshonga zaabo. Kwonka kuba batarakikozire, okagira ngu nibabaasa kuba batumirwe, egyo ni intelligence, egyo ni logic na turiyo nitugamba the law. No, Because ekishemereire kutugayidinga twena n'ekiragiro, not you, not your logic. No. Kandi manya n'ekiragiro nakyo nikigira ngu MP obu oraaba nooyenda okusoboorwa kwona aha nshonga yoona noteekwa kubuuza minisita ogwo nari mukamweta nka parliament. Tikwe kugira MP Let me tell you, who, who should be, who should be, petition wegita omu parliament. Petition oyo muntu wa buri kiro. Esemeriire kuruga omu muntu wa buri kiro negyo. Yesterday, Ssembaga agizire ngu hariho TV emwe, tinkumanya obu nari ninkizibwa kugigamba. Ekamara omwaka gumwe ntagigamba. Ekamara omwaka gumwe etakusasura abakozi baayo. Hati ekingire kandi bagigurize nokugiguza. Hati egyo petition neruga omu bantu ba buri kiro batasaswirwe but a, a member of parliament you don't petition a minister really let us talk lastly wagamba UPDF act UPDF act negamba ngu the army shall be subordinate to civilian authority Ngu amahe gorobera abantu batoosha. Ngu amahe garyorobera abantu ba buri kiro kandi nekiragiro Now kyamanyisa ki? Kyamanyisa ngu abantu ba buri kiro bari Kabale ku babeeta General wamahe tokwanga kuba oyanga already eiteeka nirikukwata because abantu bari Mbarara no abantu bari Mbarara bari Kakyeka bakatwire barundaana enju zaabo bakweta kuba oyanga the constitution says you shall you know what I'm saying constitution ngu the army shall be subordinate to civilians if civilians call you You only have to come as early as possible. Toine bugabe bw'okwanga abasivilian kuba bakweta. So what Muhoozi is doing is very constitutional. Habwokuba constitution negira ngu abasivilian habarimwetera hoona agiye. John waba That's what the constitution says. Waba poor para paralegal. No, but I am I'm talking about the law. Bowazi wabuza ngu what itwe nka NRM Paul Paul Rwomushana recruiting. He's already recruited. I'm talking about the law. He's a, he's a kind of NRM. He's a kind of NRM. Bowazi wabuza itwe nka NRM ekiturikweta peaceful demonstration when sometimes Omwana ku araabe naayajura, abaishiki twena mwirukangye. Abantu bakiiba ebitookye aha maju g'abantu. Abantu bakiiba za soora aha maju g'abantu. Omuntu naakwata akasimu omuntu wa Uganda. Nawe noomuha American way of demonstration ngu aze aze Nibeeba Bahuri na Bobi Wine. Twine MP ibiri simu. Hurira, Oyesigire Minisita Garaguzi. It is my time. Ku araabe omunya-Uganda akiiba enkoko, Akyeba ekitookye nawe ngu omuteeka Kampala road reero ngu nawe atambure shana nimwenda ngu Uganda. Haza aha myaka makumyana turi omu movement. No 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 Yes, no. nakwo ni Uganda, kirungi actually, let waakataho. me, let me clarify that. Uganda is still young. Yeah. Uganda is as old, how many years? 50? Tukiine amahanga nka Nigeria, tukiine amahanga nka za Ghana agakiri even autocratic omu bintu ebi barikukora. Nkaheza nk'omunyuganda amanye ngu Uganda ahu waayenda ngu oigure Kampala road omuntu ayekarakaase okyayiba akapeni. Omuntu naija omu banka atwara peni ya banka nawe nomuha time ngu aze aha street ayekarakaase nikyo nikimwe. Na nanka ogu Chinua akagira if you don't like Omuntu me naaza omu banka ashangamu akashumu kariho ehuuzi akahanikisa Naraara omu hoteeri omu banka yaatamu na tawuro ya hoteeri. Nawe nomugira ngu aze aha street nka Ayiba akasabuni k'omurogi. Nawe omute aha Central Bank aha Central Bank erya Mbarara ngu reero nawe akwate ebana ayekarakaase. Shana baibe na za side mirror z'amamotoka. That's one. Two, kino hakye bakagira ngu if you don't like my story, write your own. Imwe nka alternative government nka opposition, ku muraabe nimugira ngu nrm aha violation of human rights, actually omu international ratings index ya human rights violation, Uganda 59 worldwide. Kandi omu Africa n'eya mushanju. Imwe muza kugira ngu itwe ah, Uganda ebaire mbi, mukaza aha Al Jazeera. Eh, By the way, there's something eki ndikwanga. Omuntu wa gavumenti naagamba point y'amaani, ahari opposition bamwima visa, kwonka omu kasheeshe opposition ogamba ahari gavumenti bamuha visa aza nkahi? Sometimes president waitu nyowe nimubureminga, hariho na embozi ezitushobora kuba nituteekaho ebiragiro tukagira ngu no, tokaima minisita wa Uganda oza kunegotiatinga emirimo y'abaana omuri Dubai, arikurabira omu American Embassy ninga okuza omu Boston omu conference reero okaha opposition oza kuza aha TV Al Jazeera akabeerera gavumenti ya Museveni ngu neita abantu gavumenti no nikyo nagamba nti gavumenti ya ya Uganda we are tubaire this way ndikumarira naka munywani wangye anzire ngu niinyenda ngu twikirizane ngu the youth of today abarikugira ngu agitating for a new government nibamanya ki? Abaingi NRM etandika ngu itwe nituza Kyankwanzi ngu tuza brain washing there is no brain washing actually aba all the young people abagye Kyankwanzi are young leaders abari abari informed abu twine n'abahindwire ebigambo bakareba ekigambo hariya ebido ekido hurira Boaz ekyebido ekyebido nibatwara gavumenti kyamazima ngu kutwara gavumenti nikuza okeshongora aha platform reero okakwata omuzindaro Uganda erimu aba professors erimu abasinzi erimu abagaiga tokagihereza anybody. Fine. John, no, John wait. Niinyenda kukwihayo feedback tugambe ebya muheru ahakuba nindeeba Michael yatandikire kutuwarninga. Junior ndikora Ribanda nagira ngu state eri permanent kandi government yo eri temporary. Nagira ngu state n'abantu n'eitaka n'ensharo z'eihanga, obugabe n'ebiragiro byabo eki barikweta sovereignty. Abashaija abo baashoboorora kuba ebintu ebyo. Junior Ndikora we nikwo yaagamba. Aha. Aha. Obedi, Obedi ari Kabale naagira ngu eishomo eri turikwega aha kufa kwa minisita n'okugira ngu n'abantu abakye nabo tubahurikirize tubahe ekitiinisa. Okay, that's fine. A few messages hanuya. Niwataho James ahari Rwetamu kino nagira ngu ndiyo nimbareeba live Boazi nyebariza nyebariza omwami John na Nerias ahabwa submission zaabo nungi. Boazi abantu baaba nibagaya emirimo ya bagyenzi baabo ya bagyenzi baabo nikyenda ngu habe haine eki bakozire. Boazi mbuuriza munywani wangye Anselm owa FDC, FDC kuruga neetandika na Besigye ni parties ezindi project tinayetegyereza eki banahandiika omukuru niwe ataho so otusaasire. Naaba ntayetegyereza eki wahandiika obundi ninza kushoma ekitari kyo. I think tugaruke omu studios for ahabw'ebigambo birikuhendera. Kureka tugume Alphonse empika hoona, tugume Alphonse empika hoona nashangwa Kikyenkye omuri Ibanda. Yaasindika mesegi kurabira aha WhatsApp. Okay. Yaagira ngu ah, yaashemererwa kureeba Anselm. Naikirizana nawe aha bintu ebimwe. Um, um, naikirizana nawe omu bintu ebimwe. Uh, gavumenti oku ziriyo nizikuratana ohandiika bingi aha uh, Tugume Alphonse tukuza kubishoma ni bingi munonga. Omwami Apollo Tumusiime Karega nagira ngu omu kutiina kufeerwa obwebembezi, ebitongore bya gavumenti nibikoresibwa okwenegyeza ebyetengo by'abandi. Obujurizi buriho, emishango y'okurya orukwe omu nsi ahari Dokita Besigye, embundu z'okugingyerera omu hoteeri ya Kyagulanyi omuri Arua, Okubuzaho abarikuhakanisa gavumenti n'ebindi nk'ebyo byona nibyoreka enkora etari ya demokurasi. Mwami Nelson Asiimwe Bashaija niiwe notureeba. Aleeta Godfrey naagira ngu ba bodyguard nibwo baatandika okubarura bakama baabo. Abuuza abuuza Katwire ngu mbwenu noogira ngu hariho omuntu owaakuzibire itwe aba MK kukora ebi turikwenda ngu takaabaho. So naagira ngu nk'aba MK amaani mugainiire kimwe so omwami Katwire Godian naagira ngu imwe muri unstoppable oba ahabw'amaani g'abantu nari agandi Kato Jackson owa Mugore niiwe twakureeba nootureeba webare, Taremwa John owa Kanoni niiwe twakureeba nootureeba n'abandi nikwo okwe reka tugaruke omu studios niinyenda kutandika na Polly. So General Kainerugaba atwara akakiiko ke Yes. akariho Balaam Barugahara, Yes. Andrew Mwenda, Michael Mawanda, David Kabanda, Yes. Lilian Abel Yes. kubugana president. Ambassador Katungi and Owekitiinisa Michael Nwagira Toyota Kabuga. Oha. So omu dakiika nk'emwe n'ekicweka Yeah. bakaba bagiye kukora ki? Bakaihayo ki? Ekikubanza kya byona tokagira ngu baketwara kureka bakaba invited by his excellency the president. Akafoja ebintu biine capacity yokugira Museveni ngu bagyende bamureebe kureka niwe yabeetsire. Ati president akeeta oha specifically? Akeeta General Muhoozi hamwe na committee. So na committee nagimanya? Central Executive Committee. Actually twareebera aha Twitter ya State House na recognizing Na president wenyine. na his excellency the president na recognizing Central Executive Committee ya MK movement. CEC CEC ya MK. Exactly. CC. CC. Bagyeta CEC, bagyeta Central Committee. Central Committee. Yes, executive tikiriho. So ku yabeetsire baaganiira ki? Oh, From what Of you course gather. ebi baganiire waza wa- waza aha aha Twitter eh, under Twitter ya Nankane State House noza kugireebaho. Ebindi ebi baganiire I'm not supposed kubugamba because biri because biri confidential. Okay. Kwonka ekikuru eki yabagambiire akagira ngu eki tukora kyona he appreciated ebi turiyo nitukora ekindi ya- ya- yabagaidinga to involving youth hamwe n'abakazi barete on board. Ekindi yagira atugamba emessage ya NRM. Patriotism, social what? Buganda. Transformation, transformation, patriotism, democracy, Yeah. Pan-African. So hati egyo Exactly. niyo endorsement ei mwasingire kutunga. Hati nyine nakubuuza owekitiinisa Boaz. Wowe ori omuntu oshomire, waaba ori hati oshomire oyetegyereize, waaba noobaasa kureeba His Excellency the President na recognizinga Central Committee ya MK Movement. What do you think? Waaba nooreebera hare nooreeba ki? Nyine ngu orikureebera hare reeba hare. Munywani wangye waatova kumain ogu Elias, please niinyenda ngu oreebe hare, orikureebera aha, reebera omu maisho. And if you are State House neeruga neekora Twitter Kenya John. Yes. Yes. If if you want to the constitution, why do you think His Excellency the President na recognizing a committee egyo? Elias turiyo nituhendera. Paul hendera amazima. So, nyowe eki ngambira abantu n'ekintu kimwe, ekigwa nagambira abariyo nibatora eshaaha nk'egi, mwikirize, we are for us we are not anti government, we are not fighting His Excellency the President, of course togira ngu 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 nokunda omwana nari noyanga ishe, nari nokunda ishe noyanga omwana. Kandi niinyenda kugambira ngu 99 percent supporters of General Muhoozi Kainerugaba, they all belong to NRM. Okay. Boona abantu ba NRM. So it is one in one. Okay. So muri You get my point? Okay. Kwonka eki nagambira abantu, time niyo egi y'okwetereza. Ahabw'okuba Gen Muhoozi Kainerugaba ariyo naija. Please accept and receive him. Musapotinge mumwakiire omwana aizire. Tell eki turakikorere, mumwakiire omwana, answer him please. Tell your people. Tell General, General is coming, omushaija General is coming. So answer him, go and tell the people of Ibanda. No, to welcome him and support him. What we want to support. Okay. Elias tuhendere program. Abanyarwanda bari aha TV n'abari aha Radio 5 bakutuhurira. President wanyu His Excellency Museveni Kaguta Weke Ngatubuhamwa niwe President wa Uganda Commander in Chief. Abandi they are waiting. Kandi President waitu Museveni is still around. Itwe nka NRM twikiriza omu democracy Obukiiko bwa nrm bwikiriza ngu Purezidenti Museveni obwire bwe bwahika ngu arugeho, arugaho. Kwonka itwe nk'abanya-Uganda titukyayetaaga Museveni. Oihireho kugamba ahari MK, MK nimumanya n'omwana waitu kandi ni mutabani waitu kandi General waitu kandi ekiragiro nitumwikiriza kwetsimba yaija kwetsimba atagira owamukwataho. Tinaheza? Munywani wangye Kamagara. Nakushemererwa nakwakira ariyo natureeba. Na munywani wangye Runga is my brother ari ari omukyaro okwo owaitu Kikaatsi. So nabakira mwebare kuwatchinga Sky TV. George Orwell omu Animal Farm naagira ngu All animals are equal but some are more equal. Nkashabira abantu ba gavumenti abarikugira ngu oine amaani maingi munonga, Uganda is bigger than you. Eki orikwendeza omwana waawe, don't wish it, don't wish, wish it to someone else. N'obu orikuba ori omu opposition, pray ngu owa opposition agaruke aije omu nrm kandi ngu omurango gwa president to always win. Kandi abanya Uganda mukore n'amaani mukore sente ahabw'okuba omu nsi omu nitwenda esente kukira ebintu byona na Ruhanga. Ruhanga nabakunda. Twine Reuben Mukombozi omukozi waitu aha Sky TV nakora obuhangwa kandi nakora Radio 5 webare kutureeba. Mukombozi nateera ekiro kyona mpaka tureebe tuherize. Yona owa Katenga omuri Kashongi webare niiwe kutureeba. Mukombozi ogyo mugambire atondoze na Ruhangwa Rwabusongora. Mukombozi John yagira ngu ocondoze nabuhangwa bwabasongora. Mwine esente mukamusponsoringa? Mwine n'ente? Oriho? Kare njagala na Mukombozi nti Ente ente ogu niwe oziine. Omwami eh, ndikora tuhendere puroguramu. Ah, ndikuhendera hariho akantu kunkwenda kumanyisa abantu na munonga aba abakuteekateeka ngu nibakunda movement amazima gari ngu baasi ekaba eriho kandi baasi ekaba neetambura Kwonka ekyabaireho ku yaahikire rwagati, yaatandika kugaruka rivansi. Haza ku yaagarukire rivansi, abo abaabaire bashutamiremu ba Pole, ba John, baahi, baahinduka baareeba nkahi? Enyima. Hati ku baareebire enyima baateekateeka ngu n'obu eri omu rivansi, kwonka ekiriyo neegyenda nkahi? Neegyenda omu maisho. Mbwenu eki ndikwenda kubashaba ni kimwe, bagume Bagume nibeetegyereza. Baguma nibareeba rivansi ei barimu, bakareeba baareeba akapande aku barareebireho enyima, bamanye ngu nibagaruka enyima. Ahakuba ebyabaire bibaho biriyo nibigaruka. Corruption eriyo neekanyira kimwe, okwiba amataka kuriyo nikukanyira kimwe, n'ebindi n'ebindi. Then akakuhereerukayo, abakugamba MK project, nyowe eki ndikumanya gye, aha muti gwa vakedo, tiburi sheesha eizooba na rimwe okashanga heezireho omucungwa. Ebi ebintu byona ebiremire hariho omushaija n'obu yaakuba omwana nimpurira naayeyeta omwana nimba ngu aine emyaka kwonka nimpurira naayeyeta omwana Omwana n'omushaija n'obu haakuba General Wamani. n'obu haakwija omwana tihariho kihango eki arikuza kukora ki eki arikuza kuhindura owaatwire naareeberaho niwe ogwo ebimuremire still n'ogu nibiza kukora ki nibiza kumurema kandi ekindi bamufunire notebook ahabw'okuba hariho ekintu ekirikushaasha Omuntu ariyo naayetebeekanisa kuza aha ntebe ya purezidenti kushanga engofiira agihikize aha naareeba aha akapapura kataagwire omu kasasayizi akuba editingemu bamufunire akatabo karungi Ah, so mbwenu aba batureeba mwebare kureeba Sky TV egi TV eizooba eryezaho hakaba hariho omutsigazi naakora interview y'abatsigazi ba garagi Haza murumuna wangye ogwo junior ndikora ku yagireebire akareeba print akareeba buri kimwe yagira ati eh, hariho TV ei yagambire ati eh, ati yagwirwe so mbwenu abantu batureeba family yangye n'abandi mwena obusingye ekikuru ni rukundo na n'okukorana n'amaani One mwebare Uganda. munonga one Uganda one people Okay, ndikora yagira ngu aba NRM baasi n'obu yagarukire enyima bo ku bareebire yaguma eri omu motion bo tibafayo. Noomanya omuri Korea bakaba bakunda kugura tractor Russia. Mbwenu ngu omwebembezi wa Korea yaagira ati beitu imwe mutakora tractor ba engineer mukora ki? Yaabagyema bagyende bakore tractor. Ngu ku yaahwire yaababuuza ngu mugyende mugironkinge mureebe ku eriyo yaagyenda. Ngu baagyenda baronkinga. Ngu ku baizire kumuripotingira bakaba nibamutiina yaababuuza ngu tractor yaagyenda? Ngu biiza nootwita ngu yaagyenda kwonka yaagyenda erigaruka enyima. Ngu yaagira ngu aha ati obu yaagyenda erigaruka enyima nakwo n'okugyenda hati mufe egyenda erigaruka omu maisho. Motion ni motion. Tekushusha emotoka oku kwamire. John tuherere program. Webale muno. Hati omunywani wangye ogwa FDC noso tutari exposed tutakatambwire hati akiri omu muhanga omu biro ebya kara ebyokuhandiika omu bitabo biraingwa omukuru owe sub county chief naija nekitabo akitaire omu kwahwa takumanya ngu hati hariho writing pads notepad bwa notepad Akako kari gye akako kari okay. Hariho empapura ezindi hariho ebitabo bibiri Nibiraingwa biti nabireeta abiteire omu kwahwa akashabu karundi chief abantu hati nibabishomera aha iPad so General Muhoozi N'aha simu honka. akajya Sandhurst. Akajya Egypt, akajya Fort Leavenworth omu US, omu UK, really tosobola kumugira ngu ebi yakugambaho takubimanya nari takumanya ahu ashemereire kuba nahandiika notes ze. I think that is blue belt. Now for me, ha kumiitinga CC, mbwinemu akantu kamwe, State House niyo ebandize kurugayo ekatwitinga, President, keywords, unity and harmony. I And appreciate cohesion. you for the unity, harmony and cohesion. Point number 3, core principles za NRM president yazitaho aho. But what was the most catch, Catching. eye catching event was one on one with Kaguta Museveni and Kaguta Kainerugaba. Nomanya president Museveni nobwakuba ahostingire president wa US Tihaine obaasa okumitinga at least nihariho ba staff around kandi nekisani aba photographers ba presidential press unit bakikozire voluntary kibe kigyendereirwe area eyesurroundingire Muhoozi Nation Bagambo Buhama nentebe agiiriize omu maiso tihariho kaabe vice president kaabe prime minister Taba omuntu. kaabe tikikabahoga. Ngaho bamuri haihi buzima. Yayemera nokwemerera ariyo namworeka ati ati nobirora ebi ndiyo ninkora muzeyi ati ehire nepapura ehire nepapura aguma namworeka ati ebi tukukora nobirora ati aha mbwenu omumaisho so nyowe ndi owa NRM tikukigamba nyowe tindi mu MK movement yoona yoona kwonka nyowe wini byanyima akagira ngu if it walks like a duck It quacks like a duck, it most probably a duck. Omushaija owakugyenda eine detail ya protocol natwarwa enyonyi hakurya nogira ngu takuba emyaka 40 ningimara nta hariho kuba nyitwe omu culture yaitu briefly just briefly omu culture yaitu mbasongo kuba oshanga omuntu nagyenda kyanyuma nyuma nari musezi omushaija kumara emyaka 40 omu state house Okenda ngu agye kutandika bukya president obu ararugaho really ningimba nibakyeta ki? Webale munonga. Oraija hanu tumuhe obwa president ah atereze eihanga. Webale omwami Kabwekye okutuhurira Kabwekye n'omushobozi ari Rushere yanayebaza Elias ngu Elias webale kugamba gye ningira nitwenda kwebaza mwena abatu abatureeba. Rwamutwe headmaster naruga side za Buremba bo bari kutureeba. Nituri kuorganizinga abantu kugira ngu nimwakiira TV egi nitubasiima. Webare omwami Ndikora. Webare we shall be glad. Webare Ndikora Anselm kuruga omu FDC kutaayira. Webare Turinawe John owa NRM kutaayira. Webare Paul Katwire kuruga omu NRM kutaayira. Webare Muhimbisa Elias kutaayira. Twenda kwebaza technical team yaitu abakugumaho. Twenda kwebaza abakutureeba. Twenda kwebaza abakutuhurira aha Radio 5. Twenda kwebaza DJ Kanyama orikufayo ngu program egi eze aha radio. Kanyama nakubateerera ekyo ekidongo mpaka busheeshere. Turagaruka tuhurane orwakataano esabiiti erikwija naaba ndi Boaz owa Mongolia. Obangaanise ebindi byona waaba noyenda kwonka Mukama aine amaani. Ebi ti biteekateeko bya tiivi egi kureka n'eby'abantu buntu.